nu denganga nai on le taia Abe o le la o punitia po I poa Esa umalu e fa asusu I la o la au Sa sala le kunga la au mata la uau Dio fo I Samoa fai ona taia Ke amatanga ole asofa apopo ole olanga Ke taia nai matani ufea ngai maleata Ke tala de leihu aso ai nei Samoana So titau pau te sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le dupe lunga o le moso hoi pula Te langa ali ua pua ina mai lona manongi Te asoko ua hoa ina I le Samoa moni Dio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna Te hihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Dio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Ke taia o nai matani ufea ngai maleata Tala le nei o aso ai nei Samoana Dio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Ja, Malo se fu Manuia o te toe moliatu le ngang Faafetai Samoa I lau folaunga ma le savalinga o le na vai aso na vai atu ia uapi o na nafi le aso sa ia I mātou I nei le aso pa ia o lo tātou atua ia au le aso ngafua na nafi nisi ono winga o le ua mateni whaasolo matua le vai aso Inisia I tātou o atunu o lalangi o lo whapea o na nōpia iai ia mau ai tangata o lo tātou atunu. Au nei lava iai Amerika ia pe o lea whatu a mātou asonga fua. Ai mantua foi la o le asonga fua Samoa o le aso
whiangai ma tatu porkala masani fo i lea ua taua o le saafia le faioa. E whiangai outou ma le sunga i le ria oao, po le whitalenga i asu fuina se tu suasua, ia ma le whaatauteia o le tatou porkala masani o le saafia le faioa o te whaamalurua fo ia i lātou e pele, ia i lātou fo i lea tautua ma le o nanga, ai maise o le Faatalanoaga o mea tau mata upu whaaleanga nuu. Io i tonu o le tatu o nanga le si ufonga le tae o fōpita iane, ia e whaamaruru tuai, i le pa ia malmamalu o le tatu nuu e whai mo lātou le mausa o lātou le mausa, ia tū maanga le tatu nuu, ia e maise fo'i, ia le whatalenga i asu e fuaina whengai tonu, ma lea tautua, ma lea o nanga, ia whaamaruru tuai, ia o mafuanga fo'i lea o loo tuai le titi mai, ia se i tau mwhai tau ta pena, ia lo o mai e tau tuaina lo tau pa ia ma lo tau malu manatua fo'i. So se teimi a mātou tino nofu atua i lunga nei, o le upu tau ave lava lea ma le mātou ave tu tono o le tau tua ma le aunanga, ale si ufufonga o le tai au fōu, ia matua le lei o na ta pena. O le tā penanga, o le mea sili o na tā ua i le soifua ma le ola. Ia ta pena i mea tonu ma mea moni e tala no atu o mea ua mautinoa ma wha maonia i sa ilinga, research, ia masuesuenga, io e le tasisi na mafuanga no u tuaile titi mai ai, ua tuaile titi o te wha malu o tu lela tali tu lai fitu, ia ona o le asola vai ia atofa mo le uso i asu fueina pe tai ia o na, ua maua pueia fo'i ma maua i ngase o le tino, ia ua le mwhai ei ona whaataunuina e Faafetai i le atua, ia a o whaale tonu se tasi, ia o awa noa nisi e whaawawina. Tā ua tele, le meo le ola, whaawau, ngā luenga, ma le ngā lulue, whaawau. O le aunga a toa le nā mai o te tali tonu lava au, ile na elea o ngā na oso mai pi o le oso popa leo mai, le umia e tatu wet foi ua ngalo atu, ua nimo atu. Tausanga fau e atoa i ele fitu tausanga o le au nanga alau si ufonga o le tai a fau. Faafetai i le atua, ua maua sia teimi umi, e le se teimi whaingofie e ui i vanu ma patu patu le ala e maunga, e a e maunga e ifo i vanu, e whai o tau mawhai o fili o le nei larolangi, ia whai foi o i latu i tau mawhai e whaaleanga ma le peti le tautua ma le au onanga, ai o le taritonunga, a au lava le atua ma i tato, ia e mwhai a ono tato ngā rurue e wha wau, pe ni mea whaaleilonga, ai a tato whaawawina, ia o le upu ata maiti e whai a nais, e whai a le lei, i le mafutaina e le atua ma le sao, so se mea lava e le sao ma tonu lona motivation e whai ai, ia o te tatun fo se mea umile nā, pena whai atu o le tausanga fo e whamanatu ai, ia le fitu tausanga, talu o na amta mai i lona uro i teimi, maafua mai, le tautua ma le au nanga a le si ufofonga o le taia fou, Faafetai i le tua, au manatu, ia o le amatalia fo i le tatu tautua ma le au nanga, i me masaniai o na tatu amatai, e le mwhai o na u amatai lo u lava i loa ma lo malosi, o te fesili i lo uatua, o te fesili i lo matai, o ia e ta iala i so se mea e mawhai ai, ono tātou whaataunuina mea uma e tātou te whaia. Si me lau whaafonga tātou wafe ia te ia i se pese ia ma se talo a matali aere tātou tautua me lau nanga o re nei aso. Si me lau whaafonga.
le atua lo mātou tamai. Pei o le ua e pa uifo, fo ngā ele. Lo mātou mo o mia o lo wanganga pa ia. O lau fio e fisoa soani i o mātou vai vainga. Aua amataria fo i fe au mga luenga o le aso. Pei o na masani ai le tautua, alo si fonga le tai au fo. E a fua mai lava le aso ana nafi, se ia pa ia fo i le aso tona. Ma fa pea lava o na fa au watu i leva yaso ma leva yaso. A o ia ngā luenga fa au. I le mwhai o no matu fa wina, i sona le leima sona ato atoanga. Pe au noa ma le taiala. Pe au noa ma oelo matu atua. E ala i lo wanganga fesoa soani. E ala i lo wanganga pa ia o lo matu fesoa soani sili. E wala aua ma le mautinoa tamai. A fai o lo uwala awina lea ma ia te oe. Whaongaina lo ungutu tulou. Whaongaina lo uola. Whaongaina o mātou tangata. Mātou te lango, mātou te tautuaina. Se atu nuu ua e filifilia mo mātou tangata. A whai lava o lea lo uwala awina. O lau talo sanga ma lau tatalo ia te oe. Whaongaina lo vai. Whaongaina lo whaatawaa. Whaongaina o mātou tangata. Whamangalo se tautua o le nei aso. Pe a wale ato toa i lau whaafonga. Ia whaia maritonu ma le moni mai a te oe. Aua o mātou loto. Whamangalo le tautua ma le aunanga. I lau suafa Yesu o le mawala awai. Amene. Ia, ua, manatu le ua whetau i talawhenga ia ma le umawe o le tatou pese. O le aso luas fun matasi o le masina. O le masina lona valu o le tausanga. Tors furu aso o le masina nei. Toiva aso uma le tausanga. Uma le masina. Ia on tatou o tulole i le masina lona iva. Whasolo to i se fulu. Sultasi. Se tata pese, tata longo ke si masi. Ia matatu te le loa na whaamatala le vave o le taimi. Pe ato e fo i mwhaasolo muli le mawhauwhau i le tausanga ua mawai ma ualu atu. E le i mi an tatu whaalongolongo i pe senga o le kirisimasi na se i mawai atu nei. Au le fuutu e ta pena le isi kirisimasi. Se mea ina a vave. E pule ale atua lana taimi. E pule ale atua pe vave, pe whaangisengese, pe whaatere vave, o le mea e ngata i le atua. E whaananau au tātou loto i a whaatere ngese, pe whaatere vave. Ai le o se ngā luenga le nā tātou. Pawale ngā luenga tātou o le ola fia masapi i le matango fie o lana fuafuanga. Ia, manatu o le ua maea o na ave le vi inga o le atua ma ua i le atua lava lalo na vi inga. E amata me ai i la tātou tautua masani i le aso ma le aso. Ia, e fo le tari tonunga o le aso, ia ua le lava mai le tātou au auna le tātou uso e whiangai ma le nei aso, ia lea ua usaufa i atu, ia e tari tonu lava o ani mea ua mawhai ona o whaia i le nei aso, vi ia le atua ia e le o i tātou. Ia le tari tonunga, ia la tātou whai me whasolo, ia ua e vave fo i le taimi, ia mai o lea lava e whaftai le atua so le ua expect se lava i taimi whainga tā, ma le lolo wā o le tau, ia i mātou nei. Ia lea ua mawhai ona o mai le ofisa nei, sa ta whapea lava ta i ta e afua mai i le asona nafi. Ia o le a peitai, ia o le lava ua nga le leile atua, ma whaasolo mai le rangi le lei, o te alu ese mai ma le fale, nei le Afiafi. Rangi le lei. A lea lau o mai i le ofisa. A uwa ai atu foi fafu. Solo o pongi sa a toa mai foi le mea. E fo pi foringa mai se a fa foi lea o le ato e angai mai. A ui o lea.
Le tātou te ola ma le tātou taritonu. E lau tala mali e fia whaamatala. Pe a uma nei le vanga mo mua lea. Lea ua wawai atu I tala o I lātou mali liu le afi fo I le Hawaii. Lea ua savali mai le se lau se fulu ma le whā. Yo e se lau se fulu ma le whā. Those who have died in the Western Maui wildfires. Matautia. Se lau se fulu ma le whā. But I think that's more than 1,000 people remain missing. More than 1,000. E le whaingofie. Se lau se fulu ma le whā. Te le nanu mera. Tua te le nanu mera. E silia lo ma le lua tolu tangata mali liu. Toa tele. Se lau se fulu ma le whā I latou ua mautino mai le mali liu. Ai silia ma le afe tangata o lo remain missing. Lona winga o lo whaipesa I linga. E leo whaitawina I tangata whaatoa whaitawina lava le tangata maliu. Ina ua maua le tino maliu. Eoi, ona nafi se lau sutasi. Au tue siaki ato nei le tae au. O ma le temi nei se lau se fulu ma le wha. Eoi, ia pi o nei tala amata I te amata tuai Samoa I lau tautua. Ele ngatala ia I lato. Mali liu le whalave lave po le mala whanatura o na Afiai le nei vahenga. Le fo maua tala mai le tatou atunu. Eoi, Samoa I sasae, Samoa I sifo, le whainga malo le malo tuto tasi, ma le whainga malo tutuila manua. Ia mo fo I New Zealand e leo asa le maliu ma le wala aupa ia a le atua. Oe ua mātutua ua matua le soifua le ola. Te le tausanga. O I lātou whaafua sei, whaalave lave whaafua sei. O I lātou ua mai whaafua sei, oso whaafua sei. O eskeni, ia po whaalave lave fui o la veo le Vale. Pa u mai whea ma whea. Le hara to inga tūnanga. Ia Faafetai te le I maua se tala I se maliu le pule le ola. U mane nei vai aso te le I maua se tala whapena. Ia e mautino lava, e maliu lava, a fua mai I le lau asinsina, se ia pa ia se toi titi lava, se pito I le titi o le soifuanga o le ola nei, o lo whapea o na o iai le vala au pa ia a le atua I le vanga. Me lea, e le mwha ia na whaangaloina I lau tautua ia te oe, mai ia I latu mari liu, I le afi, I ton o Maui, I Hawaii, ia ma to tonu le loto I whale o tatu ainga I so se mea, ma so se vaenga o laulangi, e le whaangaloina le vaenga le lau tautua, ma lau au nanga mo oe, a o e whaafonga mai fo I e te silafia se tasi e te latalata iai, e te ua e loa ua o le tūlanga lea, ia o le na, tātou lava le na, tātou te mana tua whaatasi, e se an mele no whaiel vanga le lau porkalame. O te mauti noa, tātou te ui pau wale o le au wala e exit time. E exit time tātou male la lolangi nei. O lea, ina ua pai mai le vala au o le atua. O lea le tua inga oti tau te oai, o le nā lava. Tātou te ui lava le au wala. Mele le no fefia, o te amata le vanga lea o lau tautua. Pese lea, tai natu, ia tātou te mana tua mai, tonu ele ngata o tonu o li o fale ainga, o woma paanga, o e te latalata i ai tamā, tina, o le talavou, I to tonu o tātou ainga, pe se lea tātou te mana tua whatasi mai. Ia, e tasi a le tātou te manu malo ai, na o tātou te tonu I le tua, o mai e so mai tātou wha. Whanongolongo malimanino, e se mo tātou.
Ia, pesena e tātou te tau whailangona whaatasi ai, taimi whaingatā o le ola. Ia o he pe au o mai le wala au o le atua, tātou te malolosi whaatasi ai. Mana tua fo'i o le whaamalosi au, o le whaamalosi a le tātou o unanga. Aua ni a vea tala whaanoa noa, ia ai maise lava le wala au o le atua i le maliu mane oti. E na te manu malo ina, lo soifua malo wola. E le mawhai o na control, ia po le whaatonu folau e le whaanoa noa. Le ola, ma le soifua oe, ma le ola wau. E oe, o na o le atua e iai, le mawhana whananga, ma le wha mawhana whana tonu ina. Ale upu mana ia o le whi aua na nafi, wha pealo na whaita wina, o la ngona whaangai e tia, o la ngona feeling overwhelmed, o le whi au le na, o le tusi whaita waso, ale whakasa na nafi. Asa uta pena ila, langa o ausa la unga ile matu o loto nafi, o le se au na uta pena iai I tutonu au le mātou, si a mātou te mai au lotu. Na o mai le tōwhinga le whaiwhi au, taitai o le mātou au lotu, ia ma
mai ai o a'u o te launga le aso na nafi. Le upula lea o le whiau na nafi ia o la ngona whaangai e tia. Au tusi whaitau o le tusi a Paulo. I le korinito e lua lo nam ta upu mua a o le foi mua e tau le se furu ma le wha. Ai o la uala masani. O te tam whai e whaitau le mata upu atoa. Ia whaitau le mata upu atoa mai ai le amatanga se i o ilona whai wina. A whaitau watu e whaitau watu lava, ma whaitau watu lava e le o manino ma ia ona se e atu le ilalo na ta upu lona lua. I whapena, whaitau, ia po lunga mai i le tusi muli o le korinito mua. A pe o tala noa i si mesi. O le tāua o le ngaluenga wha a le atua. O te amata ila o tautua ma lau nanga mo oe Samoa. Ia ona sa o ta pena iai ma sa o tautarangia i lau launga na nafi i tutonu o le malu o le atua i tutonu o le matou li o whane kanesia. O lona o te lenga i lo lava la tilo ma lau mata iai. Ma lau ai ai. Ia o le elenga tau le ngana whaapaulo lava ia. Ia Pauline language, lana ngana. E masani ia, io e whamatala introduce e Paulo na ia, io e tau mai o ia o le apostolo, a Yesu Kiriso. Ana o whamamawhaina la fai upo e tolu ma le wha, ana nafi. Tanga fwela te tilo i le tolu ma le wha. Ia pe e a mata o na whaapea mai i a Paulo fwele ia o te wha manuina le suafa o le atua. So so o mai ai Lalo o le atua o le tamā o Yesu Kiriso. So o mai ai Lalo o le atua e ou ia le alofa muti Vale. So o ifo ai Lalo o le atua e ana le wha whananga atoa. So e manino. Na lui folo le Lalo wha ingo o nai fai pue tolu marfa. A sau e lo maringa ngana le masani o mātou. O le whananga a le atua ua tuina mai ia i mātou, ma le whamoe ia o mātou tuina o lono winga o le au te lenga atua, o a manuia o le atua, ua au mai ia tātou. Ia whai i lisi tangata. Ia tufa atu, whaasoa atu, ma vatu i isi tangata. O le malia la o le mtapsisi o le afoi, o le manatu o tu. E whapea lon whaitawina. O la ngona whaangai e tia. Ai tua i au tafa, le question mark. Po le feeling overwhelmed, question mark. E pio i nana nga i airi sa ili masue, why question mark? A whai o lea ua manino le mata upu o la ngona whaitau atu i le apostolo ia, o na la ngona o manatu e whanga i tia e ui. A o le mea ua mautino, sa mo le atunu pele. E le mawhai o na maua e tātou whanga e tia e au noa ma puapua ngā. Ia. Tātou te le puapua ngā tia loa. E le te ia o mai le whanga e tia o le tangata. E whanga e tia i tātou. Ina ua go through tātou i whaafitauli o leolanga. O na pese lola ia le ieilinga ngana masania a Paulo. O mātou vai. O no mātou malolosi ai lea. A whaasawaina i mātou. O no mātou loto te tele ai lea. A whetule ni mai whaafitauli. No mātou malolosi ai lea. Mana ia. Ai, te malama atili. I le foitua mea atoia. And the whole context
pe ata faitau atoa lava over and over again. A fai atu ele malamalama ile mata upu lea, sa ili atu ile mata upu ilalo. A le ai sa ili ane ile mata upu ilunga atu. E na te au maia le ata e malamalama manino ai. Ta te malamalama ai ile context atoa o se mea. O la ulea tapenanga. E whape na e muli muli a ona o wanga i mo meo commentaries. E muli muli ona o wanga i tangata fo e leo ngi theologians. Ai o te e muli muli o wanga i tangata na e muli muli o wanga i historians. Ai o te anga i mua mua i chapters atoa ia. Ina ia mawhai ona. Maua le atoanga ma malama ia aua ne i out of context lata tāpenanga. Taua ia o mea ia. Taua ia o... Ai te sila fia la o Samoa. O le application o mea ia. E te whaonga ina foi i le soifuanga ma le ola lea e te olai. E te whaonga ina foi i le ola ma le soifuanga a whape e te whaitau mai o au le aini o vaivainga. E se se lau mate. E tele fo i mea o te vaivai ai. Ai sea, langa e tele e muli muli na usa ili tusia, e mua mua na usa ili le soifua ma le olo natura o mea na whaia. O ina tele i eila o tāpenanga ma usa ilinga. Le natura o le tangata soifua. Ta sila le mea le tāua na le tusila korinito. E te saili atu. E foi isi tusia Paulo leilo loa. E le mta upoe tolu. E le mta upoe wha. A o na e anga i atu anga i historians. Historians le lei. Me ka o historians le lei e fitau i mane. E o foi theologians. Le lei e tarafia i malatu commentaries. Pe o la wale a muli mau. E muli muli au o mena. Ai mua mua o matamata i chapters. The main one o mai ele tusi ia mahanga la talata ina ia whaingofie. Ona o malama ile context atua. E avatu fo i lale fe au. E tate malama le lei ma ia whaingofie le ngana mo le malama o le tangata lotu. Lau tapinanga na ila sona nafi. Faafetai le tua. Au ta pena i lasona nafi. I le pō. E na u whate ia ma o challenges ia na o mai i lo loto ma lo mawhauwhau. O te, I never expected something like this from somebody, someone o lo mātou ngā lue whatasi in my o tangata langolangoina le tātou whainga Malo peitai. I le o le nā le mea na pai mai i acha. Hui o lea. E whetu una i alo o mawhauwhau. Pe whaafewhea ona o facinga le reality o le olanga le nei. Ia. Te le se whisoswani o le mea leo lo ta malama i le nā tura o mea. Pe au ta malama. E iei fo i mea o te vaivai ai au. E tofu tangata ma mea e vaivai ai. A le mea sili na tāua o mea umaia. O le vā Faafetai. O le vā Fealoai. O le whetu utu nai o le mawhauwhau ma le tō whā ma mao le tangata. E se te tāua. Ui mea. Io lea. Io umanatu te le tau tala iai. Ona se te whaingta. Ai o te fia langa le no fa matala tua le meo le o sauta penanga ai out of context. Te man tua Samoa la u por kalambe le na fai mai le vaenga
le tio fo lea ma supporters se le HRPP ma whetangofi ai pu e lo wata just that small portion to te silafia. Le fai e la utala e a ngai i Afia me ma tatu wang wha upwhai. Ua ta oto wa tipi le whasi mea le nai a matai la utala a Afia me fo ia. Tu te mana tua. Na utam whai lea tu wha malama i la upor ka lame so ai. Meo le context. Ia manino i le context of the whole story. Eoi. Peitai. Ule ngata, ina mala au mai tangata i lo tō lua. Eoi. Ua harass lo tō lua. Eoi. Ma whai i oe i whawhine. Whai si le ma fau lo tō lua. Eoi. Whai si. Ua so ona tele maitala. Without knowing. E sili atu lalo lato le ma fau ma le lato me ufai. Ana ua manino i le context o lautala. Nena la. Eoi. Ana ua manino i le context o lautala na ave wha manino ai le me tau the difference between the two leaders. A tonu eoi. Ai whetangofi loa i la tu e whai mo ufili tipi si whasimena a mata i le mea na. Si whasimena o la mata upu. Ma whei ai au o wita i le tamaitai pāle mia. Male whai ngā malo. Ia ma o atu e lo telefoni, harass, o le tala upu, o le tala sa o lava lea. Ua a vatu tala le ma fau i lo tōrua. Ewe. Ai leo mei whai mai ia teo. A o tatou e lango ina, tau te lango uma i le malo. Ai ua whai atu la tala le ma fau i lo tōrua. Ma pe ua iaisi whewai inga lea ma lo tōrua. Ewe. Ai... Mena no a matai la utape nanga i le asona nafi. A whai o whafonga mai ia lo tai whale anganga. Ia po lau whaiwhi au. I la utape nanga i le asona nafi. Ona nga. Ele titi te mina uva ai atoa i le mea ina ia. Ina ia awane out of context. Sa uva ai i le mta au sisili. Au o whanoa noa. I le tūlanga furea o le ufasi umi o mta au. Eo. Wa atole lua tolu vai aso. Ai o te ia. Ua o te i lava. Eo e. A le whawhasili a le tangata e. O leo ua i nei. Sa o manatu ai mātou te ngā lulu e whātasi lango le whainga malo. Peitai. Ua a matala na whasili le por kalame ma le Minisita. Tua o wha noa i lava. Eo e. Ua o whasilingia le tō wha mamao. Ua o whasilingia o whea tonu o iai le atamai whatama Samoa. Ua o whasilingia po o whea tonu o ta oto ai le soifua whetutu nai. Na uwal aule e ni tai au. E rangai whape nā lu tangata. A whape o se mea na tautalangia se tasi o uso o wōma e ngā lua whatasi. A o te le ialu i le ea. O te whesili ei uso. Nā tonu le mele na e tala noa ai. Se wha malamalama mai a. O te tonu au. E whape nā le ala o mea. Eo e. E whape nā le ala o mea. A o le whesili sa mo le ala o mea e uiai au.
te le I vai la vai I mea ma la utala noa na ma ana ua tala noa ma ana ua vai le the whole context o la upor kalame I malama le ai but ua mai ai si tangata tipi mai na le vaenga na fela utala na whapea lea o mea na ua ule fifia ai le o malama I le context a toa awe a whai o oio se tangata o le tuspa ia leo usoso atu a whai te tapena ia manino malama le context o le wheau e tala noa iai iai aua ne I ave whaapu mo oina manatu malangona iai ua langona ia le whaanoa noa o le loto ma ua o whaitawina fo'i ia tu ngā tangata no wala au I nei tai au no wala au I nei tai au pe tai te maua se avanoa a oele na na te whaafonga mai I la umata upu fo ile na abatoile o le sia utala no ina ia malama lama le tātou atunu a whapena e malama na e whaafonga atoa I la upu kalame na malama lama tonu ala ia lea o fea le mea na utala noa iai ai seana utala noa iai o ai tonu e a ngai iai le tala noa na manino lea na malama lama le mea peitai o te ia o te ia o te ia I never expected anything like this from this person never but I know somebody behind all this yeah ngata ile I o lokala ngata ile I from my heart I'm pouring out my heart to you, my listeners. O te le fau se mea leanga mo se istata. Nea. Tā ua ia te au le upu vā Faafetai. O le vā Faaloai. Ua umai fo I ma lea mea. O te le tu tala iai. O te le mo I latu. O te musu I langa mai le au mea loto leanga I e whapea fo I lele wā mama. E te le lo mafau e whasoa. E whetutu nai. Leanga e tāua, lo wala awina le mea lea. Mea na uta talo le talo a matana ni. A whai o lo wala awina le mai a te oe. Then use me. Use me. Wisely. Yeah. Yeah. Nga tua umai fo I. O fia lava. Yeah. Lena. Lesson enough. O uman matulutu. Uman matulutu faisi matu tamai tonai. Saurole ma ta vale ma tio mai I le fale. Wa mata ona
o mata na pa o mata na ma le fu to va vai tu i tafta langi o nei me wa mata ona pe e uli pato i mai yo e la wa vai tu le fa fa malama pe le fu wa mata to uli pato i mai ona na fila ina wa o saule mata vale wa nga ile fale wa mata na pa uti munga a mata ona pa uti munga mana tua foi o le fai wina ia le storm le afu le ngore storm Hillary sa po te usi share o le storm Hillary pio nai e whaatatari iai mātou nei wa afiai isi vaenga o le atu nei e le i longa o na tai ai mātou whaftai le atua ma mai lo le fale o le me mali ma te taunuu mai le fale ua le leva masala po le tā o le tasi le lua le uli vavtu ua le mātou lotu ia ona mātou mai lo la ia ma mai e le fale mataulia na fale mātou nai ma mai le fale o sauro au o nofo le recliner mo fa'aluelue ai mo fa'alue te ia o moe ua moe a ua ngase ale moe a o te ia ne lau vetunga ua pongi sa o lo mafaufau la mo i kafi o lae ua ao le mea ia o te ia ne la o le fo i e whapea mai le moe fo i tinao ta maiti i o talane ma lo tilo tu whafot whamalama e alu whapea nei iulo la au alu whapea nei i whafo le matou le vai ai o mafofo o i kafi o lae le maka ngie le wasau ma le ma lo mafaufau o tango tu loa fafangu mama na funua fetalotu fai lor me le matat o au na fai le matatalo me o te atai o le whaalongo me le matat o whapela utala ia le tuai whaftetele i le anga le lei o le ua matu o lia le nei tai au fau o whai lo o te ia ne o lo manatu o wow au le ala fai la tatalo e fai mai tina o tamiti vai o le le afiafi ia o le lora la utala a fai o le e longo mai a ue e o matua la inga ele i tae o le afiafi le ftat io ona o ta vave moe le uni o ta te ia ne o ta vai atu fa peta ita so le kafiora wow le mea ia fai lo le lotu fai le lotu le tae au ma le leiloa o le fatu a o le afiafi ia o me foi o le tele me le mafofau o leiloa i fa vasenga taimi o le aso o le taua e pe e mali e fo le tala e te lo fei foi nisi o to fa pena e te ia e mese pe a vave moe i le aso sa te ia ne vai atu ua afiafi ia na te ia le o fai le lotu faafetai ua ala mai le tae au ia ai o te pe u alu alu te talo pe e mali ia te au le fai o te talo ai fai mai le sangata ia taita se le mena te talo iai o lea whaato a afiafi e leo le tae au ana o whai lau lotu o le tae au anyways e whapena le soifuanga ma leola ioe mea nei mea mania na pe mani e le whaalongolongo ia ai whapena tala o te amtatu le aso tō na ina te anei o le aso tō na i sa awa ia tuai fo le tatu tautua ma le sa le mwhai ai o na whaawa wina por kalame masani le aso whareile le tatu o unanga nei ona sa awa iatu i le aso whanau o le fitu se fulu o se tina ua penisione mai i le ngā luenga tā la ia le atua. O le sa tui mtangi olo ia maavea ma faletua o le whaife autoi ina ua whai i langi le folaunga e le sasunga ia liki tia tia ia ua avea le soifua pe ia ma le lua tausanga taruai i le Komiti.
O le lafa atoa le fitu se fulu o le faletua po le tina ia e seta tia na aua ia tuai ia le tatou o unanga faatumulia pea ma le itula le afa po le lua itula depends i le traffic mamao le mea na fai ai sa fai le mea e ta'u o Pachanka o ina sa faatino ina ai le faamoemoe o lau tala la le matagofie fa'i o le fale na faatino ina ai a o tapenaga fo'i a le fanau e fa'ailoa ai lo latou le vale alofa o mea nei o fanau i matua e oe manaia tapenaga o le aso soifua o le tinā na faatino ina le fanau e le gata o mea ai o le fale oka le mea tausami le mea taumafa free bar e oe ia si faamatalae po le ale uiga o lenā mea ta'u le free bar ia o lenā feinu fo'i le aufiafia i le mea inu ia oe pena taumafa i latou e le'i va'ai ai se foliga o se talo se fasipovi masima e oe o mea ai uma o le hotel e ese le itu o le island food ese le itu o le steak food mea kau steaks uma e pi fa'apena lona pi o leo tamu fai fa'amatalatala pipi nei mea ia tapenaga a le fanau ia ma le tuagane ma le uso o le keke matagofie le keke ia e se fulu ma le lua ma tafale and pei o fogafale na fa'ailoa fo'i the MC or the master of ceremony ia o le susuga the only brother susuga ia seiuli tesi sapolo so he was the MC for the night na ia ta'u ai o le keke se fulu ma le lua ona mata fogafale to represent the 12 grandchildren of Liki ma e seta tia. So na fua whapena le whainga o le keke o le aso whanau o na whonga whale se fulu ma le lua na whai e representai ia grandchildren po grandkids. Ale to ina ma le lo matua talo whai ua whai langi fo launga ua le sila ia le tamatu ina whatonu ia Liki tia pensione i le aso a tofaina o sio na fale tua ia le sila mai langi mata mai ma mori mauina ia le matagofie le isi vaega matagofie o le tapenaga maualuga fa'aloaloga a le fanau ma aiga afe lua selau to'iina uma ma faletua afe lua selau o le to'iina lua selau le faletua a lot of money. Ai le titi le tūlanga o to'iina na iai. To'iina o le e whakasā, to'iina o le e whakaasā. Maluru atu, leanga o lea o telemedia, o lau ripoti, ia o te talatala atu, mea sili mamatang o fie. Ia na o atu iai le tātou tautua mle au nanga, ma mori mawina, ia fo'i mea sili o na tāua. Whaasolo ne ai i whaiwhi au uma, na iai. O mai ai i le level, i le mele o te ai. Ia o hao fisoswani. Lua se lau tala. Tumu le fale meo le o hao fisoswani. O le whaasafua iti akono. E hoi. O i lato pensione. O e ua no foto atasi. O le au mātutua. Na whaasafua uma. E hoi. O le mātango fie. E tate oa ma le mautinoa. E le o mea ia. Ia wana utu fai la utala. E le o mea ia i lo ai le moni o le alofa. Peitai.
Tau te fiu, tau te tala nolo ile nā tura o mena whaia ile atua. Le mwhailanta tu e se mea. Ewe. Ale winga la tala ile mele ina ua toe tali mai le atunu. Na tumu ile po. Na tau whai tofu la ngona uma i la tau na iai le whale. Ia ole mea ua tupu, ua ngai mai e toe whai siva Samoa. O siva Samoa, ioe, e le ngata o nuu, na utu whai le matu siva. O tama whanau alo matu nuu. Leanga ole lo matua ioe, e afua mai lo matu lau ele. Lo matu nuu i sapali. O la sa whai tala tu sam tala matama whanau sapali. Na iei umai le po. Iai te matua ia pali petone maonalo, o pali i tumusa, pali tufoi maonalo uma, iai foi ia o pali i Agnes ia malona alii o le ti akono to ina o le mtanga duenga, ia o alo o ainu u, sio i taile paru te tea, ia ma ainu u i le mali o di oao, ia o alo mai ava masaini, ia mai sapali ma toa mua, ia o ngalo asisi atia. Ia na matu tau fai velo aso uma ila matu siva Samoa. Io he. Ai pe ta otoia la le a o si o ila to ua fai atu ma fai atu. Ia o le ta iafe tala ana tala siva. O le winga la lau tala. O le tu le maleanga a Samoa. E le ma fain tatu e se ai. Tatu te fiu io he. A o mai a leanga ua maua lunga fa alo longa le tina. Ia piu fa pena fu ile va ai maise ua alo lofa tangata ilona. But o le vaenga leo la utala ele mfaina o waru se ai. Io e se ale mafau fa le tangata. E se ale mafau le tua ana le tangata. Ua leva na ngā solo iai mātou o yasi silo matua i ilona whaatawhangase ngase. Ia vai, ai o le aso soifua. O le matua malosi au le lo matua. O le tautala, o le leo, ioe, o ana tanga, o ananga, ele ai se fōringa vai me o se tangata ua whaasolo, ioe. O le mea na ma e uai. E se a le mawhauwhaunga o le tangata. E se mawhauwhaunga o le. Tua tala whiawhia na. O le aso whanau na a ngai atu i aile tatu tau tua mane o nanga. I le aso to na, i le aso whareile. O le Afiafi o le aso whareile. O le tele alau i latu. Na toe mo moe ai o. O isi na watu i le aso po le aso tofi. To tongi potu le hotel. Ta alo le casino. Ia mawangi ai lo le ballroom. O le ballroom o le casino na whaatino i nai. O kase matango fie. O aula. O ta fia no fwai o. Na whai ala tana. O ta fia no fwai to spend ai se taimi. To spend ai se i to tonu o potu e a malulu. Ia mau ta fia alu e omi sa ta masini. Ia patu ua no can do le me o le se tupe. Na mau atu ro i nei te le vave lo i masini. Fai e lo i nare deposit. O mai ale deposit. Ia pauana le tupe na tutoe. Na fai e le siwa Samoa. Ia fo i fa u mai lo le fale. A tu teilo. O le maali e o le mea sole. Ta tia mai a. O le fo ia avatu e le atua isi avanoa. E mawhai ai. O na le whaamutaina lon ta mao a inga ia i tātou. Malawa. Ai mo le so, ma le taimi, 5 minuti te ele tu la e fitu. Io manatu la tata tu pese to vai. Ia ona whangasoro fude la por kala me i ona taimi masani. A o le tala fia le na. O le sunga i le se iuli. Tia si sapo o si ona tua fafine. His older sister lea ua fitu sanga o ia la sa whaafoina le pō. Ia ma MC o le tatou Afiafi whaatumulia i
li mto mai tai o tamali o le tatou atunu ia o te toi whaatalo whatu fo i wō mpaanga mai la tō whatuata toi whetau i fo i ai i lea i tū la Afiafi Faafetai tele i le whanau Faafetai i aingo e seta na tapena ina lea wha moe moe matango fia mea e a fua mea i le tapena ina o le fale o mea inu o le laualo o le mea tau sami man mea tau mafa i o lava i tūleinga ma saunoanga whetalainga o lea po ia o te alu esela ele i lei ia lea wha moe moe au te wha moe moe ngasili wha nia tele lea tua ia te ore tina am tua e seta ia maua nisi tausanga se tele i lo soifua mleola ia whatu mawina pea ma wha tele ina pea le tamao ainga i le soifua ia mawhai o na tele pea nisi tausanga te toe ia au nai i lana whi au marana ngā luenga e ui o na ua pensione mai ia o tangata ua leva ua loa i ngā luenga e le mawhai o na ave sea le fia i le whi au mana ngā luenga alo tātou tua ia o nai tala mātango fie le na Samoa i le mea na awai atuai le tātou na mafuai na le aise tātou au nanga i le aso whareile na tia nei mo i la tufu o e na tali mai a fia tuai malisi por kalame na ta ua o le mautau o le mautau tamali ia fa malu wat fo i ia i la tu fia i le por kalame ia o nai tu no ai pe on o fam talaina ma tango fie ia le o atu mo tape na umalava o lea fa mo Manuia tele o tau whanau ia male ainga whiangai male tina matua tatu pese ia se vasa ia i le talanoa ia ona whaoria pe a fo mai se me la fafo
Fafianga ale le fifi no te vai atu le ngole au mai o le fifi. Ia. Ioi. Ia, o te manatu leo mawalo ua wanoa whaatasi male swimming star. Ai matele o talanoa atu la o lela ama talanoa atu na le audio i lau tu whaafonga mai. Ai ei nei mea tāua, whatalo whatu i lau whetalainga whara mawenga. So se vaenga o le nei kolope au i Fasa Lalo o Lato Maua ia Faatalanoaga so i fua Manuia ma le langi mamai nei aso le alofa ma le angalei o le tua ta alofa ta falava Talofa lau fionga i le sumista ia manatu o le nā o lo o Manuia o tau i Samoa o a mai le tau fia ngai mat o matou le sa talitali le wha o Hillary i matu peitai ia o lea ua langi le lei o te sau nei o langi le lei ia o lea ua toe vavai atu na upongi sa so le pila toe yangi mai fo i le e tarusia fa monmore tatu at nupo o langona le mai ia le mawhatanoanga o lo kiria le lei lau saunoanga ia o le tūlanga i le tala le tau i nei sa o le lei lau saunoanga Tuilaepa o lo whawhenana ma tō vai atu i lunga tala le tau tūlanga ma la patainga i tonu o le Malo tele ia ai o lo talo foi mo e mai se tato uma lo na lala o lo lala i vaenga isi pe o vaenga na wa amata na afia ia ta tonu lava ia tau fatato tau fai talo ia tua i lo na ngalilei ia pui ma leo ia so se vaenga le nei lalo langi o la o nei tala i tau i nei Samoa i o lo tu maula va le langi lei i foi nai te mi timu ia o lo tele la vaina solonga Manuia malangi nei e tau te mi fole nei le sol nei io na mata mai tao o sulu le la se io o mai nei te mi nei Samoa nei o tale fa e o solo vale o te la ti fa io solonga Manuia lava le tau sulu ma lo si ma nei le la tai ia e pe o nai tala na ia i matu o le expect e matu ni California le o mai o le fale o Hillary ia e pe sao e lo fai ngoi nei te o se atu tala ai o le fana o le na faatali ai matu pe tai pe ona fai atu o talu ese mai man fale o te sau i nei o walangi le lei matu i Long Beach ai o mai nei o le o tilo tu fa so le se pe umala to ia fa mai fo ile mea io io ia Faafetai o le ua maua le tāwanoa lau fionga i le Faipule po lau fionga le swimming star ia ona o le foi affiliate o i le fioanga o Vaiala ma le ula le sports club o le na tapena le online tausala night ale fioanga i le po le awa uli po le tae o le asuto na ia o sao ea ia i sa leila o suenga tupe kalapta alo Vaiala na amata i tas le mai ai le fa tu sa o le valu na ina ia o tu sa o le lima ta o le valu o to luai tu la o le suenga tupe fa le ia ai le fa so ani fa o mai ai no fa le mata o tatu malaita ano i tau mesina ia te sila fia foi mo se fa fonga anga po ai lava fa fonga mai tatu kala o iwa sui vai tau sanga tanu na fa vai tau sanga fo e ato ai lo na se lau tau sanga o fa kala pu na fa vai ai la kapito no sa ia o kala pu ta alo malis o Vaiala ula lei o apia ma disse que ela pois faz mas cala pulando faz igual faz mais au na faz mais au fo mai ia o au ala na fa vai ai wa pe o tele o leva i tau e pe o ta longa e ta sile ta longa e tau ta e so na se asa ta aloini ia pe
onai kalapu e fana amatai so kalapu mo foi lani a toa e tau sanga fo le se lau tau sanga o le lakapi o le ala tau mo fai tātou o le mea lofa lea tātou ia tātou tamata alo oma Samoa a vai ala na ta alo wai le ngata i au vai ala a pena foi na o tau tua le au le atunu wa so ia i le tamil sanga lakapi Samoa sa tasia na fai ngoa o le lakapi o le uni a pia mon ia lea o vai fa solo mai luma ia fa toa mata lole na fai le uni ta o le uni Samoa mali na amata mai roanga i rono sfuru nga luma mai na mata lola ia na o le lima sfuru nga luma na mata lona fai de mafai ngolo le uni ma ese lo le uni Samoa so le uni apia o fa waulo nga i ngolo le uni Samoa na lua lo le o na me ese lo le o le na Minisita usanga fai lo le uni Samoa fai le uni apia e mantua pe na vai pe o bafuanga na o le wa ye le fofuanga nei foi vai tau i se mato komiti nei e fai longa le tato kala puta alo se la tau sanga le o tope tato grandstand le tau sanga nei ina ia tala ai le tau sanga fo se la tau sanga wa ye se fai longa le ngata wa ye le malai ta alo vai ala wa ye foi malona grandstand o le masalo o se taimi no kitopa November o le atatala lo i ai tato grandstand e fai fuisi na tournament e tatala lo i ai e mai ale tulanga o le fofuanga la o po ma ua mai Tuilaepa le manino le yatu ya o le mafuanga na le tau ta pena ia ina o le ngala ne taimi o le tele i o tua o le sata alo i le fai ilangi folaunga sata alo le kalapta alo vai ala o tangata i longa foi ia o le taimi nei o le tama o whamata mai ai tele o le au ka pisi atoa ia sa ta alo fusi o la tau tama e pei foi o tua sionga Tuilaepa ia vaso solo ma mai tele o ia pe o to ina o sioa le sa ave ma famsino o tama le o pio ia ona to ina matutua na sioa la ma to ina le o kalolo o la pe aloka nga to ina le o kalolo tafua ia pe aloka na ele aua vai ala una le ia vai tai ia a fuala e fa solonga mai ia na to ina e fa pena foi o tama foi o tama le opo ia o ni semo ia o Minisita ne termine ia o tama foi sa talo le o vai ala ia no foi no na foi taimi o talo ia ia ve ma fai si au o le tele io ila to i longa sa fa pena na tau tu kala po vai ala kala po foi vai ala sa fa pena a fa pe te fitiri o le ia vai ala na vai tau ia wai ile ava noa e te mfaina wai ilo ava noa e mawhaiena na ofi tono le au fili e pensano na te sirafia na ele tai na pike le au fili e to itia se futuru le au vai ala na o ai Maria o le ata vai ana ina vai tau le whanga solonga mai na ile ona se furu le fitu se furu sa ngai le ban se furu i tau mo whainga tatou la kapi e sa te le lava so soani ke le ngata le mafu angana na le le i tatou au vai ala ona na le le mai to ina na latu wha e le ngata i le amio i a foi wo so fuanga nei le ia sisi ato i foi nai te bisi se sa ia a le la kapi ia sa tono tatou atu sa le ma fa foi ia tatou na i tatou matua na i tatou amo tatou matua ia pe ole tulanga na pe ona ai o matou komiti terminei lo fanga soloina ia le matou tau mo fainga le nei ia o le Afioga ia le ana le Afioga le Faipule ia o tupu i vau ele vintuala ia o iana o le teu tupe ia ona fa solo mai le ia pulea ia msalo wala uloa pulea ia lo ina fo ia Amerika ia faulo mongo ia tau failoa ia so Faafetai o fau ia o le peo le tulanga na ia tatou awa tele io na o tele o waia la ki apelu ia ane malo si tau mo fainga o le nei malai sa pena ino tatou malai ta anu o le tulanga na Tuilaepa
te I whaalaunoa tu se taimi sesta tanoa. Ia. E la tau umor. Watu le nei taimi. I mea tūlanga pēo nei ta ua la kapi. Whane mawanga i le tūlanga o le malai ta aluriang le tātu te iloa sa a mata mai tātu i le Pia Park sa whaonga ia a le o le malai ta o tau tita a mata mai tua I malai tua le Pia Park. O whea tonu na olo i ai le malai vai ala I le temine. O le o whaatu I tau mesina I e tātou whanua na maua mai Malo le sa tanu. Jesi vai temi wo saolo vai temi rono si fu sa tanu ai e tau me sa tanu e tau mesina ile Royal Club da mai fafu tanu le fa mai fa tai Malo okay italiane ia wole ia na ta ati ai le ole fanua I Lalo le Malo ia na lisi ai le tatou lisi ai la ia le ole lisi mai fanua o pe o le talia tu le tūlanga lea, o le whanua la nei tātou, sa au mai, I fitu eka. Oh, manei. Fitu eka. I fitu eka. Ai ai le to ina, sa vai temina o nei to ina u whailangi, o ta afa. Ia. Ta afa whaasua ma le ui lena. Ia. Ma le ui lena, vema, sui. Ma sui au, ia. Fitu fia, ia le fionga ia pātū. Pātū, ia o lātou umaneina ma tu whaiono, o lātou umaneina ngā rueta mu whaingo o le tātou whanua nei, ia peita ane u whatamala o ngā tupulanga I nawa I teimi se iopa. Ia ne whata maua I tātou malai nei teimi, ia toi maua o te tolu eka o te toi, lea lai e nei le teimi nei. Malo. Tai le tua leo maua tātou malai. Faafetai. I le sa I linga na whai, manei fo isia whainga na tō whaia, o le online tau sala night. Ai fai le tai au po la sto na I io e piua wa telefoi o siva fai le po a le ua tapena I le au uri tea io se fainga le telefoi o le ale le ase na faingo fie na arrange le tau sala line on night online le mele Fatinoina. Fatinoina o le matu tau sala online o fionga Tuilaepa. Mata I le tau le tasi le uri ai uma le tau le fa. Okay. E fia la se tino I tupe na maua I le tolu I tūlalea. O le tolu I tūlalea na whaatino ai le mato o le tino I tupe lava le te whaingoa ne vai tai mo le cash on hand le te mina. Nea na umai e lima sutasi afe ai atu whatasi ma tupe o lai sau e la fasolo mai ele I Taunuu mai. E se lau se fulu afe. Nea whai atoa o le tupe na maua I tūlai e tolu. Maua se lau se fulu. Ia ata tununga e ova tu ai runga. Se lau se fulu afe. Ia. Ai fia le tupe ana maua le cash on hands I le tai aurina. E lima sfutasi afe cash on hand. Oh. Sole. Ia fa popo ai mata I se fulu afe ia e sau tonu e sau mai na ia Australia. Ia ma isi vaenga ia lea ia tele ai se leni lafa solo mai. Ia la ia le lima sfulu mon tupu afe fo ile le sau tonu. Da la se la wai mon tupu afe tupe tato suenga tupe. Matango fie. Na ia ini sui mai fafo o asosia vai ala nanga ia tu Samoa le taimi o fa moe le. Ia e fio lolo lava sui vai ala e lo I fafo sa ele io mai. Ai sa lafo mai ala to sileni. Ia foi nai tamata alo lo inei taimi nei sa fa penanta tua tato man Samoa lo inei sa fa pena na fo ai foi na pe o tamale o bidiamu wa fatia. Sa alo tato man Samoa. Ia mo fa pena mata alo ai ma o atu I falani ia o taimi lo ta alo ai falani o lo inei o mai lo sa inei sa ile lango ino tato fa moe. Patasi ai manisi walo mo fa nau ele maua wale maua te minei ola tu sua Fasa ia o mai fafo na ia la moino tatu fa moe ia le tele la o ila tu fafo sa la fo mai la tu sileni mai ia sosi mai ia o kilani ia o ia lo tai fono ia masalo e fa fai mo fie ia tamo kalkon ia o fa pena ia malato foi komiti lo ia si va na tu tele ia tamo veli ia ai ia uma ia New Zealand veli patu ia o tautai to fai ono tele la to uma nei te ua e nisi se si o tama ia idea
ai o to tele i o tatou vaenga o se taimi an tola lau vatu umalo le disi lau o fionga te tola lau vina ia e na maau le tamo fainga io si aula io la to umana io kilani tatou se atu i o isini Australia io lo ia soti na il sunga faafegaina io faea io o tele la vaenga na se lo faitete i le la watu ai se io oia o mesini na ua o la tau mawhaia vatu uma ia swafa ia o na whaalau mai lela o fionga se taimi o i Melbourne ia o whapena foi na ngā taitai whono ai e tamo sopo ia lai tamaiti uma ia nai te sira fianta alo i tātou au ia martamo peri nato o whabenga whaifi au i o news ia manisi vaenga uma nei te ua ureta o peana o whalalo atu ni le maua se swafa ia pena foi Brisbane ia tatou se atu foi ina ia o toi America ia o lato uma ia na fasoasoani mai pe o fionga ia se leni uma ia na tau lafo mai ele i o mai tonu tatou kanto le i tonu Tupe a Taunuu mai Samoa pe o talia tule mana whalalo le o fionga te lele tupe te lele tau se leni o maua i le tolu tula i lava la e le tava aia nai le langolango nai tatou walo mfanau o lo ta alo matau tua ta penaino le tatou au i nei Samoa ele i faia se radiothon po se le tio foni se foi lali le faingo nei mea i au wala tele vavave Malo Faafetai foi tau Komiti ia e tusa o le tapenanga tupe vave ia mo le whaamoemoe o le se tino i tupe e te silafia e mai aile ngā ruenga le grandstand o le taimi nei tatou grandstand o na tawa o whai e lima se lau le lei lava se leni sa ili i o le taimi nei wa atoa se lau afe e whanga solo tatou grandstand a tau tamtanga e me fuiata ia le ua rui foi lunga pouma ma le ua uma na whaide whaavae na langa ia pi mo whaavae ia le ua amata na lunga tatou whale e whaamoemoe ia pe uma nei masina ia ua maea uma ia tam whaina salon masin fou o tauna tamu whai ave ia tatou whale lunga ma ako ia ma whai lo whanga solonga masani ai o le sulanga na e leinga tamu whai nei sele ona na whai vaenga ia whai payments foi there ia le whai ngala mar kon kalati ia salo lai ia peol mafuanga na o le tau mo whai sai irina sele ina ia awane i to alia ia whaamoemoe se taimi a foi November pe atu waite ia tala i tatou malai Manei. Fai fusi tamil sanga po ia awe faina ba no mai tatou walong fana i fa ia i matua fia e mai tatala ina lo ia tatou malai talu ia pe o stala tu le Manei. Fale ma venga fale ma tu man vau ia la no lo swafa tonu le na o lo fia ngai ma le fioanga tu man vau o le tulanga o le ei tangata e fai mai la tu tale nunga i o le vai teimi tonu le o lo tu whaatasi ei mo taa ma vai ala o le sao lea ia mana tua o le tatou au sa tasia o taa ima vai ala na tasia ia wai wa mata na tupu foia tupu langa o le tatou nune ia le na fai e lole ma vai na fai lole mani na vai le si vai na i hoi folo e fai mele au mo taa ai sa tasia tatou au Manuia whapaenga mai no sa wai la mtanga Faafetai Manuia tele Vicky Suzuki how to donate please Tuilaepa Vicky ia whamole ia te lo Vicky o se tasi fo i o tamawhana ia le ai o ngārta tano angari i lau ftarangi tu manwao Vicky le ase me donate tu tangata ina whamole o le ia ile tatou akang nampa e tu mai e lau se leni ka e fia fisosoani mai whaingo tatou grandstand ia whamole ia watu se tu atu i lau fionga e whalau iloa ia o le ale account number e mawhaina na tu mai le account number pe mo i latu ia tu mai le account number ia te au ia le le na fui tu man wao pa mo le Vicky le ai o tatu e fai umai lungo le trust
a whapeki trust ta uviki lafo mai a te au lau donation ia na ula foa le Samoa le account le tatou whamole mole. Se i lau mai pēr lau account nampa pe a whai e mwhaina tu mai whape na whamole mole tu manua. Le numela. Numela le account. Ona o le tonu maria fina ngalo le o yai le taimine ia o le lei mo i tatou uma e fia whaauau na donate pe o iei Viki whamunumura o le nickname mai a Viki Suzuki au ti tatonua o se tamo le plaki ia po o se tamo o nai le nai se vai meo le vai maunga ia mo i tatou uma se o tatou ngaluenga whai whatasi e le tuli ina ia na e taalo ai mo se fia e tupulanga tatou o le au le vai ala ula le i o le au vai ala ula le ina amata mai Elena o na amata o le au vai ala ula le ia na fa solo atu se ta alo o mai e o ai tamai ti mai sa vai na ta o vai ala ula le tele tupulanga moni yo au mai o sa vai e ta alo o malava o la to fanau i le au vai ala ula le fa pena de amata mai sa ele na faila tala amata mai sa e tau sisifo e na ta alo le nikala po vai ala tata tua e tamo fainga tatu kala alo vai ala ula le ia e mena o le e le tamo fainga le fai tu mai lunga i lato sa tau tuaina ai foi e nai i America ia se tasiolo i lunga tatu atu sa e luma tu la titi tatu Tuilaepa oi filiva oi o asi le foi na lo el neta longa la capi o lo inai nei o le fa longo mai asi ia o le fa fon mai asi tata longa le ata mai asi ia o nai alo ia fa na una ta uai sio tatu no moni sa ia foi tu pulanga wal fainga na tatu ola mai tatu sa futi va o mai nata ia ta alo la volina ia se fa solo mai o fo ina ta alo ia ma futi va o foi la ia o le tu pulanga le ia pe o na fa nga solo ma su fanga a no mai tonu nei vai bom ele i fato ia vai Faafetai vai Afioga ta milo mai angi sa ta alo mai tonu kalapta alo nei vai ala una lei mata tuta eu fai ai au apia e ai si o au apia e ta alo mai nei tatu au ia pe na te mana tua i sta mofia to loai pai langi lan folaunga sa ta alo ai nei foi vai ala eu winga na le mole fial faninga na vai tau tu pulanga ia masi tau masi tau foi lele na sau I trial so le o man sa mo te na fa me sau pele le tau so ia matamo mangele tau ia le na ai au mai tole na sau te fa mai ai sau fai trial sa mota aloi mo piki ia mata aloi le vai ia o tangata ile si tamai tangata tale nia foi tasina tele tale ni foi ele tua dai e nata e mo pine fusuanga pine siliva pine au le fusuanga ia to sau foi la kapi ina fili foi e alui tau avela o Samoa e fa bon kong ina vai tau ia lelei lua manuvao o leo o Faafetai te lere na tupe na maua se lau mon tupu tatu tupe na maua talo sia ia maua umatu e le tatu komiti ia mo le whamoemoe ia avat se le manoe whaisau tala I komiti se uma o le tatu nuu mane fioanga ai mai ia toia o matu ni Amerika lele ia se matu asosia ai le lele o mai sau tala wha malosi se I whafonfonga mai le ori e whalononga mai ia o natulanga ia na Valvancia fo yo alfau yo to finangalo ya no mfana wo so tatu ya tele o tuna inana ta tu tatu kalap tamo Matthew na wo fa matu ai fo ina elisi va engala yo la to manana ta tu kalap talo ya kambo chimikaka o isole se kele o tele pele tate muso ta o to so falanga ku matai tele o ni te wale ta o se so fa matai o se siana le sia maila ia ola wa yo e matarton ia lo matala lava tato wa lo yaita to account so ani mai e pe fa pe ia e fa la ulo atuala to foi na salo se taimi o le vai so nei o le atu I lungo le pe mata fa ilangi ia e fo ina mata ne na so ani
Yeah. Tu ina mai o tu tau au I le fisoasoani le tau mawhainga sa whapenana alo atu e le fionga le matua ia tu whaion. Ia le ni tai. Ia no fai tu ainga ia fuata. Ia malu whaia maise sa wao whatua matausi. Ia Malo Faafetai me silo o manino le atu nuu le. Nei whaama moe. Ia ila lima. Ia o le na fai mo fia ele ngana wema. Ia pe o le tari atu le male ngā whaalori vaenga. Ia pe ne ta ua Tuilaepa. Ia o le lei Faafetai. Lua manvao fa mole mole ia po lau fionga lau fitalainga ia o ta nga I le tapenanga tatu man Samoa lua atu nei lua mana ia latu talonga male Faipule male vai tatu atu nu Wai lo foi o le tatalo ava o lo whapena, wai lo le atu nuu neo Samoa. I. E tau lola na ula kapi, ave a toa ila na lango. Tai. Mai sane nei atu nuu, mo e o le pe e tātou. E umaloa pe ana utaua, ana uma le atua. Na kapi. So na kapi, whapena wingo si o tātou atu nuu le lango. I le titi whaitama. O te iloa foi le lātou tatalo. Le iwa e Manuia ia te le o tātou tālonga. Ia. Titi whaitama si o tātou atu nuu. O le tapenanga la wai ai, I le sunga le rifaya onga mai uma o fitfilia vem faya ua ave ato I le lango le tunu. Yo e whematartum, ia o le a mai whasetari family e ina ai tapo inga Samoa. Ia pe o le tali atu le naa o lo le leina lafta pena mea uma la o fionga. La so sila fia. Sa tatau o na pe toa whāto lima ni local players a tatou. Wana to tasi leo te whalongono atu dai anu na o stamo o matavao. O le aso sila fia ni banga lea. Le ai le to tasi tatu tama mai Samoa la anu. E fia. O me lani matavao, o miracle whailangi, ia ma tama lea o lata umai ta o atu I ne Samoa. Okay. Ia ma whedea I moa, o tama o lea ta alo I Britania, o tatu tamana na ta alo I ne Samoa atu ai. Ia. Ia, ele to tasi Tuilaepa ia tātou sui atu I ne Samoa. Ia, lelei. O foi o miracle whailangi ma tama o le wina e tanga ia e mawa e ar ta alo foi ai mabuso o ai ta longa na umatu ni foi pa parents foi o Fiatoa McFarlane. Ia. Fiatoa McFarlane ta alo atu ai nei te tau sanga ta whainga o lana kapi. Loko la foi ele I whapena se tangata sau ma safo ta alo ai nei ma watu ai. Malo. Maneia Faafetai le vaenga. O le vai aso lente nei lua manuvao whale ma vaenga. E na tumu ere tatou atu nuu I tu ngā waa. O leo te vai atu o lea I le suafa tafua. I se tasi fo I o tamaita I talavou. O le tatou atu nuu. Sei whaisau whamtalanga I le vaenga le tu ngā waa na whai atu le tatou atu nuu. Matari Malo ai Samoa whamanmo. Faafetai o le tātou tū ngā waa le na umatu nei. O se au pito siri le na mawa e na o le au ta alo a tātou Samoa I mei o le meren whai nei o le World Champs. O best ever team ma lea Samoa o ali nei tu nei foi ta longa o taita ia le fionga I tamali I au nia chei ia masiona fatua o la oio wha mapopoa nei ta longa ia ma prestene ia o tātou ko medal ia na maua teine leo Annie Gens ia o tamaitai na mawina tātou ko medal o tātou silver medal o tātou teine ta alo under 16 na lai ile si teine le pe le taua ia o sio quentota o le aftali o sio watali o le fine sio watali ia teine le es fulu ta sanga ia le la fitidia ia lo va ai la lo tatou e lo a mai New Zealand ia ma o lo fa pena foi na lo va ai New Zealand ia sa mai no fitidia mai e le fionga ungia sa o tau talo mo tātou atunu, e alo mo si o tātou atunu. E ana na maua lato pina siliva, ia ma tātou bronze e lua. O le under 19 girls, ia ma le under 16 boys. Nera mo nuai tātou bronze, e whana e tātou pine. Ia o tālonga nei,
ele te talonga foi le fapio ni kalapu po ni o subsidy games po se Commonwealth le World Champs. Ia. Yo ka konga lang fa va malo. Ia pe ole talatia talia tupuria ile tu sa la usanga Tuilaepa. Fia tau sanga o lo Grandora le na Ia o si o tenelo tiara tafua ia was fululuan tau sanga. Ia e la titia ile tatu wanda 16 nea. Fuluono tau sanga o tena la to sulima fuluon ya yes pitio la titi fuluono fuluono tau sanga. Yeah, congratulations lau sunga I lau Faafetai lo manvao ia Manuia nga mai le tua Faafetai ele ngata ya matou matatou ia e solo atu pe Manuia nga I tatou fanau Faafetai Malo Faafetai tele mo le foi ia te talitonu foi tele se tupe tatou atu na mau I lea I le fai atu foi o I latou e mai moi le Manuia nga sasa mai tonu se tatou atu no I tele o e na o mai atu no ese lalang tau sinio ai tatou tau wanga le fai nei Ye o va mai America. Me wale ma uma mai fa nga solongo pini aulo pini sidifa. Ai na mo na mai uma tele atato tele se leni na pa na masasa so ani mai la tina se tato watu. Ile ba ya so atoa na mfaina Faafetai Afioga ya ungia ile mfaina mai Samoa le ta longa ma so tato Malo ile la to lango. Kwa Manuia ia Malo Faafetai le ofisilia tua I lau Faafetalainga Falomabainga I le tūlanga o le lava ua ave maitala ia I mātou nei o le matua I onge lava le tātou atunu le asa whamta e sao e ia tala ia mai se Tuilaepa o le upulea ongi o te reiloa po fea sa wai o le taimi nei lea foi wa atou o vai ai vai aso umai e o le taimi nei o lava matoe tau mafa talo tamu o le ulu o fasolo ni o matua I lava matele ma se mea fa pena ta o se ongi tonu se tatu atu e lo fia solo ngale le me uma e lo fia ai la Samoa ya I ma se si fa mole o fia ai tonu se tatu atu sorry ia pio le nga tonu le na fesili lua manvao na o le lava e ua matua salalau fai o lunga upenga tafa ilangi o lunga o nusi pepa ua matua fia ai ua onge le tatou atunu ia Faafetai la o lea ua maua mai lau sunga ia wa ai o te lesa o whaatoanga ia o lo afo inai ia o lo fapena an ia ole ele misi da sa ia male maswa vai ele ia ma se fio anga e fapio iai o tele tai o tar tonu le natal o le mele ta o le ongi le anga sa tatou iai le vai taimi o le onos ia na tonu la ma o tele le tau se sea na iai le meta o le ongi o le ongi la nga sa ele taimi na bela na ta o le ongi na o le matua e o ai se me ai tele vai na de ka me o fala o maka fai fa papa ia e mo ole me ko pai pankeke o me na ta o le ongi ia e ai tai au le uli oi ai au soi male le se le ba ko pai fa papa ele o se onge mele e Samoa fa mol ia ole te tau tala tua ole te Samoa ia moni ile se me va pena tu lai mai ia ia ta ole talo tu tu ile sa ia na tu le fisa wa wa ia to ia wa ile se sa ile mai Malo Faafetai ia toe fa maui mai ala ta fesili ioe Faafetai o le sila na o manino ia na va ele se me ta o se onge o tatou atunu ta penanga o te wila le o falonga tu o le ai ni meo ni tunga fautasi le ni mea matango fia o te wila o loia fia la o fionga o le mafu anga o le fatau minai tatou tunga fautasi ele na va tatou va ia ni va fo io na ta pena o wai le taimi fa tula ngai na fa tapula fa mutai fa ungo va ia ele ni va na fa u a tonu na yese va stas ia pelu ia ele mo fa ina fa yese tu nga va ai le tula e o Italia tu le tula nga le beneficia ma fo anga o le yese tu nga va ma na fa no alo
A o iai ni meo ni teine fo i langa o le fo ua sara lau le tala ua pe o foringa mai la alua teine la le lei o Samoa po le mis Samoa la sa lau whianga sui Minisita. Ia, o le taimi nei. Ia. E tasi le, o le taimi nei, e tasi le tātou, e tasi le tātou vanga te wila, e oi o le tātou mis Samoa, e se le nā tala whamatalanga a vise, e nā o le tasi a tātou tau vanga, lea e ua iei teine taimi nei, e to se furu lea ua iei tonu. E lea se tau vanga ta ue whapena e luan tātou tau vanga, ma lea ngang whaloalo. Ia, Malo. Tasi a tau vanga, o le mis Samoa le whai nei tātou teimo te wila. O to telelan teine tau vā o le nei tau vanga. E toa se fulu, no fionga e toa se fulu i la tau vā, o mai e teine mai New Zealand, wapena i Australia, i tātou ta apesolo ia mana i tātou teine fo i nei Samoa, o lo whapenana, tau vā e tātou tau vanga. I o tele i lope i uma ua misi tau sanga ni a mātou, pe uma ua le aise mātou sui o ni tau sanga. Ia, leo iesita, leo ia mai ese teine tātou ina. Ia, le lei, Faafetai. Ia, tanga ia nei le pale mene, o le atonu la so le ua nga iai le, ai se afo ua toe tolo. Ua tolo tātou pale mene ia o Itupa, na e o tō pale mene o ia le fonga fetalai, fonga le fono, ia lava na te faso soina. O le mele o le tūlanga o le tolo ma le Lalo lava o le fionga le fonga fetalai. I le fituna inga ma le fionga i le au mano le malo. I le fituna inga o aso e fata un wai fontanga al pale mene, i pe o le tali atu lea. Ia. Tūlanga pe ne fsingia. Malo, Faafetai. Ia pe ia lano ta fesili o na o mea o lo fele le solo lungo le ea. Ia ele leo na ua manino i lau na o isi whamtalanga whapea ua whewhewhen whainga Malo i nisi ua mafuai o na tolopo ia au te tonu ele o le nā o le sao leo. Ia na o fionga ia o le whewhapena sio i fuanga nei. Ia se me whapena o tupu. Ia tātou fo ia whawai o sio tātou o tunu. A whapea ia lea o umana saini lea o le Malo e tolo le tātou pale mene lalo le whautuanga. Ia tu inato le fonga fitalai. Ia ile patuina dele fionga i tamatai pale mia. I di fonga fitalai anga i di oli ia peo do ala na o mea. Ile ai ni mea whapena o tūlai mai o fionga. Faafetai. Luman vao le tu langa o le tau komiti o lo whai o mtaitai fono. Le komiti o Tupe ar tātou atunu. Le tu langa o iai, o le foi se teimi la tamai usu iai ana fono. Ia o lo solonga Manuia mea uma, o lo whapena lava na whanga solo i se mātou komiti. Ia tō whinga foi mawala wina i e whamoe moea i le atua. Ia nai fo wasila fia. O ai a le vai ala tō. Ia e whaatasi mai ale atua ma mawhanawhana i so se ngā luana whai. O lo whapena na whanga solo i e mātou ngā luana te minei ta pena ino ripoti. Ia mo le fono i a Itupa. Ia o lo whanga solo lo solonga le lei mea uma. Nei se mea whale tonu, tūlanga i tātou whanga solonga si o tātou Malo. O lo tūlanga le lei le whainga Malo, ma le whanga solonga o ana porkalame whanga solo Faafetai i lea tala matango fie ua mau atu. Ia, o le tau mai i le vanga muli o le tātou tua, ma le tau nanga i le whafonga le atunuu. O a nisi mea o le ati na e o Samoa e te silafia le altu langa o le tātou ta i miliona o le poloketi fo le tātou ta i miliona. A tā mata mai e lo tu Malo? Faafetai, o le o whanga solo malava i a tele o lo whanga solo. Ma tua huelana na vai, sa mua le Fasa lau rua lima, ai whamu muli mai le si Fasa lau rua lima. Ia, ma se lau lima si furu le mai e whanga ilo e le ofisa mea, ia mawaenga o ia na atoa ilo miliona o le tele la o tu Malo o le o le masina nei le wa salo se taimi o vai aso le nei mal vai aso fo ia o mai e fo itua ia tai Fasa la ro lima o tele o tu Malo a o fanga solo le lei lava o lo fa penana le lei o le me pitisi na fia o le solonga le lei no fa nga tele o tu Malo lo
ilonga ele ia ma se tu malo ele o ilonga na tu lai mai ile meo fato anga mati nai nei se leni mo fai mole lu manai o alo mo fa na o su tatu tu so soani te le vaenga e ngata ilea o fa pena foi na so soani to ninga o pili o ila to o au atu le universite so soani matua e o lima vai ia o vaenga uma ia fa atino e tatu I tu malo I fono fa vai e tu malo so soani I matua lima vai ia wale anga iluma o lona winga o lautala lua manvao le lavala ua tele I tu malo le ua atoa la tu te miliona wa feololo wa masalo e pea na utau masalo se taimio nei tau sanga o masina nei por masina fo ia o fa solo ina mai ia tatu ma nei tele ma wala to fa do lima mo muri fa se la ulo su lima fe mo muri Malo Faafetai lua manvao le vaenga muli ala leo la usili I lou lava I tu malo ta talanoia I lou I tu malo le asia tina e matango fia o fia ngai ma lou I tu malo I le tato proketi leo te miliona ia Faafetai o le mato tu malo e fai vaenga o le mato tu malo lo fai vaenga tofu ale nu ma se leni o nu o mato tu malo e iva ona vai lola ia o nu te tele ia pe o sale au mua sa to tu fala o ti avea ma sa musu fa nu te tele la versio mato tu malo o le vai ngala o le mato miliona e tai se lauro se furua fele nu I mo ala to watina se lauro se furua fe nu ne fa o ti avea sa musu sale au mua ma sa to ia no mai le nu la ia ma te tele loto e ma maili ia e tai fast food wafe ia ona o maila ia tu fala la fama malaela e tai todo food wafe ia nuna ia na o maila ia le o se leni e to e le food wafe ia so ani po ani me mana mia me fai mo ta to o me o unforeseen ia no Lalo tama foi le fai ngole aras au ia tu le fa a me ta fa to anga uma beta o papovi papua be uma me fatino e me fainga luenga e o termine se o to fuale ainga ia ma me patino e fatino e la tonga luenga pe o le talia tu na le o foi lana o uma tartelo fatinonga ia pe o e pule ala yo le Afioga e le la toa tina e fatino mo le alu nga I mo la tonu papua ma papovi ia pe tu langa uma na ma me fainga luenga me tu langa me ta fatanga o lo le la bala ia masalo lo ia se matou tu malo ele ngata matou tu malo le fama le patino matou tu malo al tele tu malo o fa penana so le be uma ia ale tu langa la le tatu fale mata le tapena I vai ala ele ono fesili le poketi le miliona mo sosoan o le tupe vai ala ia ele I poloketi ia vai ala le Afioga vai ala le se la wa fele mo mai miliona ia lo fa uma tato grandstand so ole ala bala mo mawina le atunu ia le ngati o ati na o nu meta wati na e mo le anga I luma pela ma to foi le vai ala fai fale mata se leni le mo mai vai ala lo wa batu malava le uma na tasi to fai le finangano le Afioga le matua le natai a fuata le Afioga le natai a manongi a man man manu ya fuata ia o uma na tasi o se leni vai ala e alu uma I kwente se la wafi mana ia la Faafetai o foi pula le no ia o ta fo tulanga o yai mata mo fia tina el tam faina fona so esi sel meu avila to fa mo ia pe o le talina wa pule lava le uma le Afioga ile la to me avila to fa mo ia pe o le sina va na fa ma la matu le Afioga tai luman vau lenga o lau fetalainga falo mavaenga ia o te tautonu e te experiencinga le meo le alu le palo tala titi lea ua tapena palo tala iti tu malo na sau sila e whaingofie le palo tala Tuilaepa mai
po e whawhaingata o lewa tata whapeata ita le se whainga palota I sui e to toru wanga I mai I lautou vaenga. A le whoringa mai o whaingata le palota. La sau sila Faipule na ui mai palota la iti. Man whalua. Faafetai mo te siri Tuilaepa o lau tali atu tūlanga lea. Ia. Finangalo mali e. Ile aisa o tali tūlanga lea o le tūlanga lea I o le palota la iti. Ia, le atu watu ai tu malo fionga I Faipule o lo saili ane le tofi. Ia ai o le tūlanga I le whaingofie ma le whaingata o te le tali atu natu la. Le anga I le whaingofie ma le anga whato alo. Hei sele. Ia, le lei. Ia, ia sau noanga. Muri whaafonga anga le tātou atunuu. Ia, I tā penanga fo I le tātou whainga malo. Ia, maleanga e tuiluma. Ia, male mau vanga sa I lea o lo ia nei. O lo o tele me o whale tonu. E le tātou whainga malo. Ia, mai sau noanga wha malama e le tātou laua fionga o lo o teitei fono le komiti o Tupe le tātou malo. Tai lava, ia, me sipe anau tāua Tuilaepa I le se me o whale tonu, o so le mea uma. Ai se me tasi o whale tonu se tātou atonu, le nei taimi. Tūlanga I tamau ainga, mea tawati nae ma vaenga I sesi. Ia, o so longa manuia vaenga uma, o whapena foina lima le lei faso soina, e le Afioga I tamai Faipule o tātou fiso tupe. Ia male Minisita o tupe faso soina o se leni, tūlanga na o so longa manuia mea uma I le tapena ina o le atava aiana o lo anga I luma le solo manuia ma o solonga manuia le nei vai tau na ua tatoe tatala ia alava. Ia ma ua toe abata na toe sa mai foi fa manuianga ia tau ala mai I tatou turisi na I tatou tangata mai mo ta fa mai fa. I te min nei ua te le la vala I so soani le tūlanga pe na e siringia la o fionga. A o tūlanga uma pe na e tau ia o fa penana so longa manuia malenganga. Mai falor tele. Tai. Ia, se wangalo ya te alo fisili le tu alu manuafa mole ya. Na o lenta tala no le vaa foi le na vaa o saina le foi na vevesi o ia le vaa le tu o le wafu le tu ia te tu ia Aleipata. O se fa manino le vaa fa. Ele ano o asiasi ai, ele o weekend aso. E ia aso le vai aso. O te afea ai o le vaa le. Wala na vese atu male wafu. E se me I le wafu I tau wai, le I ngā ruenga tele le lo whātini. O le amafu angana na umai le wā. Le ala uma na siaki vaenga uma mea te tau ana whai, so se wā e tau umai le atu. Siaki le lei ai ofisa, mea ma ofisa maasani, tau na iei o lato se I le vaenga tau umai o se wā e tono le tunu. O uma na siaki vaenga uma, ia ona matalole na tilo e, le ana la ilona, abatu itua I le wafu I Aleipata. E fatu wai le va e fatali ele tai me fatino e nga nga bena fai ia pe ole ele se me tasi fa pe se fa so tu la fono fai tu la le ma fa wal ia le lei faafetai le o manino le tele o me tati talanoaga iai ia o manatu foi ua uma I le ta faasoa foi o lenei I tula Afiafi ia ai pe na vatupea se avanoa mo tama whanau uma a le Ulalei Sports Club. Pima nei alu whangaina o le Ulalei Sports Club. E a fia umai ma mātou nei tangata e leni vai ala mao ia e sa whangaina alu mātou ola e tautuai I le tatou kalapu o le Ulalei. Le leile whai o le tātaranoanga ia I sau noanga e toe mai e toe manatu atu ia tama whanau o le fioanga ma tamata alo uma na langolangoina le Ulalei ia mo le wha umaina o le tatou grandstand ia ma wha mai ai le tatou tua ne Afiafi ma whalua. Malo Faafetai ia o te langona I le o toe fusi whamatalanga e toe whasili pa ua lea mo le atu whamalo ma Faafetai tele tai atu I la ofionga I le avanoa lona lua e fa malu watu se tatou atunu pe afai o le asa tu fa mai se fa matalanga so I fuanga o tatou olai le asa se faiva ma sama mau le foi se fa matalanga o la Vale
I lau tō whaafonga I whasiri fo intu ina mai lau whionga Tuilaepa. I whapena so I whanga. Ai, e le tu wale te talo. Ioi, te talo lava ia tu ina atu. I so swani tau mwhainga wati inae. A wā, le nei fo if. Tau mwhainga mo tu pulanga o lalo vawa. Si tātou nuu, ia mai lātou umalava e langolango ia, nei kalapu ta alo vaiala. Ia lava me o e le isi si mwhaina na tia pe tanwina. Lalo lau ngā luenga whita, e si la fia e le atua, ia lau au, ma lau fiso swani mai i tau mwhainga. E le mo se le lei o tātou le nei, a o le tupulanga o lalo vawa, si tātou nei whale vai maunga ma vai ala ma lo whai ngoa vai ala ula le. Mai tātou uma te tono Samoa sa whapenana ta alo. Mea nau ta ua e oi sa vai tele atu le tele fo i alo mwhanau mai sa vai. Na ta alo ta e nei Samoa nai longa e nei vai ala. Nai longa lo la tau tua. Io e leo whapea o mai ai e tolu I tūla lea. Ona tu ua e leo lau wafi soa soani. Oio, o le la vai fa wow, o le la vai fa wow le mea. Ia, toi e sisi mea toi. Ia, le ai, whaftai o le mela ua mau atu, ele lava, ele uma mai ale le tatu online, o le lava wha wow, o sa o lea. Ia, whaftai, o lo taimi nei, ia, o lo tatala lava le fua I latu. E au mai lava, ia ma. Ma avatu whai lunga tatu, wale si whasalalau, ma mei o tatu, nei vai taimi le online o tu watu ai lunga, ia mea umo, o lo whanga solo tonu le Samoa, I tawa tina ina peana o ta ua le ati nae, ma le mafu anga, o le tāpenanga, ona o le tausanga fou e ato ai se lau tausanga talu, ona whaatino le nei tāleni o la kapi e si o tātou, e le ngata I nei vai ala. Mana isi a fio anga I e toku pe ona o ta ua. Ia, o le lei. E lau fionga I o lo whapena lava na tatala le whai toa o ia le lo whapenana, fisosoane mai lo tau au. Ia, mātou whamatalanga, ia e taui e le tua, ia lo tau wanga lei, lau tau whai. Ia, wa i uru pumasani a fo ua tau whaisi le fia. Ia e siri atu le na te, siri Manuia o le fo ai, lo le na te talia. Ia peo le tala atu le Tuilaepa, anga le mai le tua, ila o fionga, ma tute ma whaiva o fianga I moe. Tai fo I le avanoa. Tātou le tio, ia whapea so se Samoa, mai se a, ia tai o tātou matua tausi, whafonga mai le Nepal kalame, ia anga le leile atua I roto soifua, ia whapea nana tātou maua I pele nei o langa fia o tātou kolai, ia me masani, me mumuri Tuilaepa, o si ata lava, o le fofogaina, o le nei mea o le whawhitauli, ma le anga whaaloalo whawhitai. Ia, Malo Faafetai Samoa ia manatu o le ua tau manisi ui le mawhasofo I manfionga I le Faipule o Aleipata Itupa I Lalo. Ia, po le teitei fono fo I o le Komiti o Tupe o le tātou o Taunuu. Ia, po le sui Minisita tele pulo I e pulo o te maloa. Ia, umasui o le tātou ala leo nei mo le atulanga whafitele I lau fitalainga lua manuao. Ia, po lau fitalainga whalau mawaenga. Ia mo le ta temi fo I le nei tu la Afiafi anga leile tu le soifua mleola fa nga ina le lei ia mo le au ona ia Samoa uma fo temi o la kapi ia le au ona I vaenga fa fai Manuia tele lo tu le mai ia toe felo fo I se temi ia mo temi nei ia alo fatu le tautua ma le ona soifua ia mai Manuia ia Faafetai faia soifua ia lava fa fia o toi le nei Afiafi soifua Ia, mana samo le ua umale atu le vaenga o le tautua alau si fonga o le taia fou. Ia, o le ua tatu temi 5 minuti te ele tu la e valu. Ia, te ele tu la e valu le Afiafi o le aso ngafua. Ia, le aso ngafua le so. Ia, e telefoni nei mea mātango fie maua ele mawhatanoina. Ia, ma le fitalenga ia lua manuvau. Whalau mawenga, titi mai atafua. Ia, ia ile tari tonunga sa moa tasi lua tolu fa lima. Na imta uputa ua ia o te fia tano ia pe a whai e lava tatu temi.
a whai le lava ia o tai au o lo uaso atofa tai au lava o lo uaso atofa mo le tautua ma le au nanga a le tatu wala leo ia vanga na ai pe a ua le ngā whatia se sui whia ngai ma le vai aso ia na whatua au no whatfuila ia lea ai pe mo o le aso rua lava le aso tai au pauna o le aso mo au tau te toi whila i le aso tai au ia si tal pe se le vai ia ona utoe anga ia tula ia i mata upu ia toe o lo nanga tolu fa lima ia toe o te fia tala no tuai a le lava le temine ia fa umatulo tai au si mela fa fonga Saudi person. Samoa ualaga o talale apa ewi na lava si atoma pawe manino lava talangi soifua eilonga la apa o sinale abele le sili anga ifa tufunganga ia lena le pese io o le video polisi o Vale ia e pe fa manatu me ia tiau ia tama mateni tuai o polisi o Vale i Americanei le o mai o na fatinoina le tatu o sosi a Copa USA ia ua tauloa o na to me le ua
mata le tātou ngā luenga mo i lātou uma e fafo atu o California ia whamole e whafsota i ane le tātou whailautusi ia mo le sila fia maua e le mea tau o na walau iai o le suafa o le numera le tātou whailautusi mole ia si Manu Salanoa le suafa o le tātou whailautusi nei a Copa USA. Ia, pei o le ngona o le whalaputonga i nei matene tuai a Vale. Ia, a whapea te nofo i nei California, me whaina e whisota i mai ma sau tātou fontanga, lesi a tātou fontanga o le aso lua, September. Nuinga o le aso tōna i mua lavo September, lesi a tātou fontanga, e leo se sa ili ngā tupe, ai o le tātou fono e whaata oto ai na Porkalame, ia mo le anga iatu i le masino iuni, ia ma le tātou anga iatu i Samoa, aves tātou me alofa, ia a toa i le tausanga fōru se lau tausanga o le kolisi o a Vale. Ia le whalau te whanau noa tu kalapu lakapi a vaiala. E whamanatu fōru tausanga fōru se lau tausanga. Ia pi o nai bea ia manei nei tala whaasoropito. Le si tala whaasoropito e manei ia whanau wha le lei au lakapi na a matai le lakapi tu tonu o le tātou atunuu. O le au lakapi a vaiala motaa, o le au lakapi a pia, o le au lakapi a fōmai, ia ma le au lakapi a marisi, o le wha le nā. E a toa iai ka lapu lakapi na a matai na mai, ia le lakapi tu tonu o le tātou atunuu. Ia, mo i tātou le tama matini tuai o a Vale, mana tua le tātou fontanga i le aso lua o September o le masina fau. Ia, e toe whaelo atu si teimi o mua, ia le tuatusi e whaiai le tātou fontanga lea, ai wala awane i le tātou whailautusi, valu o lima, valu lua, whaiva o tolu. Toe whaafunga mai le numero le tātou whailautusi, o le valu o lima, valu lua, valu iva o tolu. Mo i mātou ai e California le whaangai o ia le tele o tātou sa ilinga, ia o lea ua mātou a matamea i le na, ia o se lau tala, e le si tala ai le suafa, o le tupe whaangai o i fo i lea, ia ai mo i tātou i fafo atu ma California e tau mamau, e te le maua mai temi o tātou tāpenanga ma sa ilinga, ia whaamule mole, pe o lea ua mātou fono, ma talia fo inisi wa umanta tongi mai lato le stala, ta ilua se lau o tau, yo e le ila ai o tau ta ilua se lau, wa nai tau te nofo mai, ia matapua i mai, ma whaile whaiva o le tatalo, ia pi o mātou le la pa u, ia le ururo le la au, ia i le tāpenanga o se tātou me alofa tupe, ia mo le atina eina o le korisi, o le aonga o a Vale, ia i tama matene. O iaini ta maitai no nofo la tarata mai, ia o mai tātou ngā rurue whatasi, tama matene o le korisi a Vale, ia po le a Copa, a Vale College Old People's Association, a Copa, A-C-O-P, P like Peter, a Copa USA. Ia malo tau sirfia, lea o lana fono lona toru, lea o le aso i le aso lua. Toi whailo atu a tatu ofisa, o le teitei fono, ia o le whetalenga, le sunga po le whetalenga, ia au i matangi mo lesi time, ia o le tatu peresitene, ia o le fionga ia tapuala, whetalenga ia tapuala talai ropati, mai le fionga toa mua, tatu presidente na ia mara tatu whelautusi, le li o si Manu Salanoa i le telefoni, valu o lima, valu lua, whaiva o tolu, ia mai le fionga o whangasa, Amerika Samoa, ia mafusi saluafata. Ia, o ia malu tangata, ia o le media, lea ale tatu, ia e whiangai ma whasalonga whapene, ia ma le tele o mea e whialongo ta. Iai tātou,
ia fa mole tama ma te tuai o tatu aonga i le whainga leo mātu ta pena ina a fa pe e tele i aonga i le korisi ai na onga ilo tua a ia sau e tau ai faise me e tau ai si o tua a fa pe e tele i aonga sa e aonga le korisi sa e aonga St. Joseph pe sa e aonga i Fairfoi i Samoa High School ai te sila fia o lo tama o lo tua a na o tawina le korisi o avele o ni ngalo o se lautau sanga e le se me titi o tasi le va inga tele le tatu atnu i le whaeloina o le se lautau sanga le korisi o avele ia e pe foi la o le sunga i se yuli chesi saporu ia le ulongo mai la sau e faile mata fale o sion tama o tama tuai o avele ia le sunga i le whawhiangain taulangi ia ua whai langi ia le wholaunga ia le sunga ia paa sapolu o ia o se tasi o tamatuai ia lea la ua longo mai e le sunga ia se yuli tia si sapolu ia o le ia whaatino ina le vaenga o le tutongi o le stalaina o le swafa sion whapena fo ila ia te oilo e whafonfonga mai ai te sila fia te ia onga le kolisi ana onga i se utama ia sau ia e whailo ai le fia i lea onga na o tauina ai ia se utama ia e whapena umalava i lo tātou atunu i nei Amerika. Ia, o nisi na whaasalaunga taua, ia, ma tātou whaasalaunga ia a uma, ia, o leo o veatu o taunu mai a tātou telefou, mai Samoa. O le, o nanga ma tautua le Paradise Supermarket, ia, and store, e maua so se olo Samoa, maua i mea tau lima tau tamaitai, o ula nifo, o ula, ia, ula mo tamaitai, so se mo whamatango fieina, o mea tau lima, tau tamaitai, o tau lima, ia o tau vai, o mea whaiuru tūlanga uma whapena, e maua uma le tautua, male au nanga ale Paradise Supermarket, e maua fwoi mea aitu apa, e maua pisupo, wahu, o e leni, o le lu autu apa, so se, io, e te asiasi iai, o e te tonina ilea o le tala o tau mawhai atu. Maua foi ia puretasi o tamaitai. Ia mau foi o ula fala o lanu mumu ma lanu ena moli i faitanga mawale a foi le alo a moli i so se sais yo e le lei lo asesiane iai e tatala mai le aso ngafua tapunia le tale ono i le asfaraile e le tatalaina i le aso to nai ma le aso sa le o nanga ale Paradise Supermarket ia fa pena fo ila i le isi vaenga o le tautua o le Crystal's Room and Board o fale o mentions pio ina e ono le lei fale lea o lo tausia i lea tamaitai ia senior citizens ia mai la tau fo i ua whaingatana to Italia i ni fale e maua le avanoa i se tau le lei mo oe e paule me mo o mia le ngata tutongi o la rent e mo mia le fa maoni tutongi la rent ma o te sola pe am tutongi ia umalo no fo mawai ia fa to e sei pe a maua seis mau si me e te anga iai tau sia le o au anga le e tu mai tai o le atuiva o le i Cristolas au vala wane i telefoni fitu tasifa lima tolu valu lima fitu o ni ngalo ia te le fo ua ta pena le si vaenga o le au nanga o le fale e te alu e fai ai au measurements e ta pena ai po le ale to inga style e te mana o le ua iai o le professional designer ia le tu te mata ia solulu ia e fa pena ona le sina vaenga o lana tautua o whaingoina o le Polynesian Hollywood pe fa pena ia i terminei o le telefoni lava lea o loo tapena i online i mo le terminei se ia maua le no whanga wha mautu iai ia ona longo foi lea o mo lau whaafonga anga wala wane i le telefoni fitu tasifa lima tolu valu lima fitu o ioe e fesili mo le tamaitai ia
le atuiva o li Crystal aso au. O le life insurance, e masani au no watu le challenge ia i tātou e ta pena le tangata o na toi taimi. Ta pena lu life insurance, ta te le whamoe ai, wai le loa le tangata le taimi e o mai le wala au. O mai le wala au, ta pena le tangata lona life insurance, ia pe te whaifo i alo mawhanau, whai le life insurance o tātou. O le life insurance por company o o le Fasa por FFS, First Financial Security. Iaila na main o la main product o le IUL por index Universal Life. Au fia i to tonu le vanga o le living benefits ma le cash value. O vanga ia tatu te whaungaina, alai on ta o le living benefits tatu whaungaina ai o so i fua ma o wola pea. E whaunga fo i mo whaalavilavi wha fo sei. So swani i le retirement. Le whaunga le cash value. Ia tai pia o small loan, ailingi loans la mea ia. O lau atu pe e te le toi totongia pe a whaunga ina. E mawhai fo i o na insure ma tangata o loo i maua, o loo i ai mai tu mau. O tino, a whai fo i wale pasia oe mai i le blood tests ia po a foi to inga teste fai o isi teste laulu o isi po fa pena a le pasia try le asia o le asia so son tele ma o tupu ma o mautino i la tona ma inu le asia le lua to masin to fo iatu o fa pena na talia io ia le insurance tatou wala awane i le asia i le lima ono lua tolu fitu o no lua ia pe a fia maua se fangu asia. Ia le vaenga lava la leo le life insurance wala awane ia ratami fatilua po le fitalainga ia mta afara ratami fatilua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Te whafonga mai o le fitalainga ia mta afara ratami fatilua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Ia pe te wala ua ni foi i lona fatua o Sherry Fatilua. I le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, fa ono, fa iwa. Io o tatu whata vale. O le whata vale lea na o le used car service. Paule o le laku service nga o used car. Io o le vana o le performance auto sales. Te lele vanoa e mawai le ta'vale ia pe a tūlanga fu ia leanga le tatou credits. E fsoswani le vaanga ia au ta'vale le lei na ta'ua o used cars au ta pena le lei ia mo le me te filifili ia wala wane i le fitu i le 5 ono lua ono iwa 5 ono iwa selau i le telefoni fea vea i iwa o iwa ono toru lua ono 5 on te tusi lalo telefonia langa to tele au to ia to vala au tu le fale o te alu o tele o ia o numero telefoni fa mole to vala au telefoni o ofisa mo le lipule o aiki manda i le telefoni 5 ono lua ono iwa 5 ono iwa selau ia po le telefoni fea viai o le iwa o iwa ono toru lua ono 5 ono tasi. O le whareta vale ua ta ua le Aaron Dodds of Noko. O Noko o North Corona. O no winga o le vaenga le county leo San Bernardino, ye Riverside, o vaenga umana o le tila le i tonu o Corona, North Corona. O loo sales manager ai se tasi o alo o tatou atnuu ia le li o Brian va le leili ma, Brian Lima. Wala awane iai ilan telefoni lua tasi tolu valu fa o ono 5 ono fata vale la lea they carry both brand new vehicles ia male used car sales consultant ai la ia le alo tatu nu ia le sunga ia Brian Lima wala au telefoni pi ona failo atu lua tasi tolu valu fa o
ono lima lima ono fesili mo Brian Lima. E sauni fu turn in se ta vale Toyota o ta vale le o le farta vale le Touch. E mana o trade in le Toyota po le asi po le Ford po le Chevrolet e mo sa Touch Ram truck ia po le ala tu inga ta vale o le Chrysler ia maisi ta vale le Jeep maisi mo ta vale Talanoa i le alo le atunuu le sunga ia Brian Vale le lima i le telefoni 2 valu o ono lima lima ono. Se tasi o fale ainga, tasi o nanga tatu atunuu i totono le ai o Garden Grove i lunga tonu la vole intersection lea o Caraway Street ma Garden Grove Boulevard. O le ngō le fale o loa o le ngō le fale ainga o le OCI Polynesian Store. O lunga o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard fesili mo te Faipule ia o Kathy Tiulin mu yava ia po le susunga le lipule ia mu alia ia lena fui ava o le telefoni fitu tasi fa lima iwa tasi lima o iwa lua Afioga sau ne vaenga o le bakery te tala i le asolulu. Half Moon Pie, Cream Donuts, ia keke pua le ale to inga e te maua uma i le asolulu e te le maua le songfua solua fta e maua le asolulu i le asonai o le tausami vela fia maua sau me ai vela e fta e maua lale me ai vela i le aso to onai mai le valu di tai au i le lima i le Afiafi. Maua fo le chairman pants mo la tu fia le chairman pants keke pua keke saina me umfa pena e vala au i le asolulu na le asolulu e te maua i ma le tofi ma le sofa raile o le tatu fangu asia e le to tau famtalaina le fangu asia malona o ngā tele i lo soifua maloloina ma e le to tau famtalaina le au ngā le asolulu ma te to e fea le tau o tele e to rejuvenate i a cells rebuild cells o tātou mana tua o tātou e fausia lo soifua malawola i musele e oti lo musele o tātou me fulana e mauai tātou i whaamai. Au ngā tele le asia moa au o te le pe loa lau whaafonga na e te sila mai lava i le taua maua le malosi i le tino le mafaufau i whaale taimi e le whaamauni e ia u le inuina ona te fia te leso le ne meo le kofe sol. A ta fiu e tau ave ese le kofe malo tangutu. Ia ia atonu e whaiwhai a nais o ne ngalo ia te oe na whaatau sau whangu asia whaamone mole ia le atonu. Wala wane i le telefoni 5 toru fitu o no lua fisili mo te mai tai po le tina soli ulale i le telefoni 5 toru fitu o telefoni foilia e te maua le tatou koko Samoa. Koko Samoa le ua savali nei le vaiaso mo le afa talu ona taunu mai le tatou fresh koko from the island of Savai. Se furu tala le tau o koko e Faafetai lena o ka mai tina nei se fulu koko malielo roto fa to a la foatu tai au koko se fulu pe e fa fonfon mai ia lena ia lau fionga le presidente o tamam tuai ma teni tuai avele tapuala talai ro pati le o vai atu e fatasi mai na o uma ona talanoa i le sunga i le lauli le mali atoa Chesi Sapolu na ua ioe le lii ia mo le siona tua se yuli ale mali atoa neo le mo umanu fa maina me na se yuli ale mali atoa le alo na le tu se yuli Chesi Sapolu mo le silafia e lo tato tapuala na ua uma na longo lana sunga ia na ua ioe ia le uso i le atulanga. Ia o nisi o tatu fasalonga faapisisi au ane ngalo sau koko sau sa o amaisa vai le koko lea land
Tātou tamatoi avele, wala au mai, pe a mo mia se koko. Ai a mana tua foi la tātou, o koko lea. Se furu tā la le tau. Le ai ma se pene al tātou le tio e mau ai. E sau sao ale se furu tā la le nā. A whape lua se lau koko tonu mai. Lua awhe tā la e mau ai. E alu uma le lua awhe le nā i Samoa. Le ai ma se ne whape a miwi e. E ma se mea whape a Tuilaepa e mau ai. Ya molo tu silfia o launga luenga fatau o koko mo oe tupe mo Samoa pese pese mena tau o le tautua o lau tautua lea molo tatu mole au fai faatoanga ale tatu au sia foi mea ia se i o taonga ai mane ia sina upuma sina tala Samoa i lau fafonga ai fafonga mai la tu sa petele inu koko faatau sa koko pe ai mafau i lo tatou atu o Samoa le ai se pene e tasi se pene le titia fapea nada le ai ma se me tasi a ue mawai ai ona o lo ufsos fani lea i alo mafanau le au fai faatoanga le tatou atu nuu le fafonga le mea lato le ai le ma se kata a le tatou nanga melea lango mai so mai le koko Samoa mai Samoa mo Samoa ai le mo au le se mea u mo ai mo le silfia ina ua vai tatou taimi ia o lea alo mai la Samoa o tatou telefou lea ua taunu mai usi maia lau fafo Fatalafatu le si ufongo le tai au fau mai Samoa mana tamua. Tala toi tuli loa e tāpuni ai lola pālota mo lestela ino suafo tangata pālota o i tū malo e tolu. I le whai ungo le vai sonei. O lo mā lātou pālota laiti. E pe o sauno ai komsino whai ngā pālota tui e Filolo John Stanley. I le whaatalanoanga matu stala i le so pei tai. O atofal whai unga o au kusa o tolu tasi e toi whaui e tua suafa o se matai mai se tu malo o sui lona fina ngalo e le fia tau wal pālota. E se fulu aso leo lo toe filifili ai pe tau wala wa pele ai. Pei tai. O nga masani lawa i tāpenanga mo pālota e whaia o onga leo whai pālota whaata si ai ma whai lau tusi e sui tau wa i malam lama i tula fono o le whaafoe ina o pālota. Sau noa tu e flolo i le whaatalanoanga i siri el fitus fulu tangata whai ngā ruenga al malo e au fia ai mal fas fulu ono o leo whai ngā ruenga al ofisa pālota o le a ngā lulu e ai lea aso le wha moe moe. Mai wa atofa le aso sfutolo o se tema mo pālota mua mua o tangata mātutua mai e iaimana o ngā whaapitoa. Ai o tangata e whai ngā ruenga i lea stono o le pālota lea ua wha mautuina e whai ai lea soforaile se fulu lima o se tema le pālota lai titi whai taulia. Peitai, i le whaatalanoanga lava lea tu stala mal komsina o whai ngā pālota tu ia Filolo o ia taua. E so longa le leio mea uma e mole anga i luma o le sila lava lea i awala e vave ai o na mai alfaitawino pālota. O pālota laiti si umu faleta whaamba o fonti. Wa fua ina ua savali ese o lato Faipule na manu malo mai Lalo le fua le HRPP. Ma ave iei whau tuanga o lato i tu malo e tau vamo le fas i whai ngā pālota laiti wa alotu ne iai. I le aso se fulu tolu, ma le aso se fulu lima o le masina fo se tema. Peitai wa maua fo i awa no le HRPP e tau vama iai ana matai mo no fua lava nei o i tu malo o ta uailunga. O tala i tua leli o Edwin Fanueli mai le vai ngā leo leo i tānu malala. Mo le fitu masina e whaatalitali ai, le taimi o lona whaamsinonga lefto aval au ia matia so o le tausanga whau. Na talia le whaamsinonga le tāsanga i tala i tua ma vatu iai ngai au fia ili tau fia o na pepa malanga, ma ona i fso ta i mōli maua leo leo, peitai. O le taimi nei, o lo o te ena umalava e Mr. Fanueli mōli angai lima leo leo, o whaasanga i a teia e au fia ili fasio tangata wha moemoina, fasio tangata pa iwalea, wha o manu atunga, umio a upenga mtautia, male umio se a upenga i le whaatangaina. O le soli tula fono le antupu ia le salva vea le sto na i amalama le sa kirisimasi, o le lua matali atu iai leo leo. O le ua maliu, o le tamaita isa avea ma leo leo ntanga renga, me le la pana, e loa le lei, e Mr. Fanueli. O maa salomia o le manuanga mai se pulu fana, o mali wai le tamaita i peitai, o lo te ena e le o molia e leo leo molianga e so tanga le maliu. Mai ua whaatatali ai whafo mai o le whalpuipui,
mo le fitu masina e tali ai lona whaamsinonga ia mati. Tala tōtuli loa mai sa vai o lo manuia umale uta le vaa o le MV Fasa Fulu. Le ena pa ulia i le alo sa le rolonga i le au ia nafi. Le tala mai le ofisa leo leo i tua sivi na wata atu sota ia tu ia ima pape mai. Ua tu tatu le wafu. Sa avane i uta tu sa o le fitu i le Afiafi nafi. Pa ulia le MV Fasa Fulu la na malanga o le sfulu atu i le uli mulfinua. Mo sa le rolonga pe ta ia le imaua mai sa tala mai le pulenga o le falapa putonga vaa. Ise mafua anga o le fale tonu. Aina lau ese ai lava le pasese i le awa ulia na nafi. Ai to alia ai le paa. Malana uta o ta Vale na tumuai i le alo sa le longa. O pasese na malanga mai le vaa la po a mai sa vai i mo uporu na o la to li putia le fale tonu lunga o sota inga tele vave. Ai o pasese sa ta alia mai le taunu uanto le MV Fasa Fulu e malanga mai ai le malanga o le lua mai sa vai. Na la to moli mawina fo il fale tonu. Eitai. Ele se ta sina afia vanga na i taimi o pasese ai o la to ta Vale wale e fitaui ma fufua ngole aso ono le tulanga le ma alofia i le maa. Ai o ta ua mai le ofiso leo leo i to sivi na tutane le va ai tu so le fitu i le Afiafi nafi le MV Fasa Fulu le wafu i sa le lolonga. Ini se o talo to e amata il mai so nei por kalamelo no tolu. O so anima ia i le Malo saina ia Samoa e si tia to mai tausu isu i o tatou tangata. O le anga su isu i lea ua tala i lea so, Minisita le tu mauntanga luengo tinam tu mai tai, maanga so ta i lea Afioga le palmia fia mena o mi mata afa. Mai le pepa o whaamtalanga le saunoanga le palmia lea so nafi o lo ta uai. Sa tatau, on amata i le lua fesfuluiva. Aina tolo mai ona o tapu o wha mai tele o COVID-19. O le aunga ia maua li imti mai tai tala o Samoa lea poto whaapitua. O le su i ma ave o se alanga tupe mo la tu ainga ai o isi. Le sao le Malo saina wo mai ai tangata poto mai le Hunani International Business Vocational College e whaia le a onga. Mai tu Malo e 5 sultasi Samoa. O piki mai ai li imta mai ta itala vau e 12 sultasi o polu. Ma le 20 mai sa la whai. O le aonga sui mo sui o tu Malo o polu e whaia le toa salamasina holi songi. Ma le o onga mo savai e whaia le ofisa mtanga le ngotina amta mai ta isale longa. A mata fata siatu ile so lua o akuso ai uma fata si foi ile so iva o ke topa lua o lo tolu. O le fautuanga le fiunga Minisita le tu maul mtanga luenga le fiunga palmia. Koe kiriki e. Koe kiriki e. Ne ki ona o. Ia, o te whamaruru atu pe o le ua motu mai le tātou te le lopo i neipo o Samoa o motu sia mai ai. Ia, tōne isi teimi, ia e toi whawawina. Au nisi nao tātou talafou pe o nou tō whawhongwhong mai ai o te mole fueranga Faafetai le sui o le tātou ala leo o lo o i Samoa. Ia, le tamatai le fionga, ia le lua a me senetani elu. Ia e tusa o le ngā luenga whaiwhaipea ia so tai tasi o le vai aso. Ia wa lava le longo pui eli ina o lau whaafonga Samoa. Ua mawhai o na tuina tsa o lava i lau whaitotoa i lau mao tamalawa i lau ravanga ngana ina ia whaingofie o na manino lama lo tātou atunu. I mea o lo tūra i mai i lo tātou atunu. Leo tātou whaanongolongo i whaingapalota pe inga la so sifuma lima o le masina fau aso fia nei. So lo suma le ono to e faso le to e uma le masina nei ia ona tatu anga ia tu rola ia le faita waso sfuli maso e a motai le palota le titi ia olo o iai le tau matenga le atuno hoi faitau tele mau faitaunga e mana tu foi o le lava e valo atu le situ valo mai le situ a o ia mea uma o le tele o teimi o lau tautua mla o nanga.
Oi. Ele se te loa. E wansa te malama le natura le soifua ma le ola, lea o te tala noa so o tuai. E tau te fiu, e te fiu e tau fiofi, le mea, e fea ngai ma le tangata. E tate nofo o au fo ile tangata e masania. O na avile u fo le very sensitive. A te sila fia Samoa. Ina ua oina, ma oina u le natura o mea le fuafuanga na whaia e le atua. No, na whare o ngā tele la moa. Tau te fiu ai i le larolangi nei. So le whaia tangata utala. Po te whaia ni mea siri na lelei. Pe te whaia ni mea siri na lelei. E pelelei peleanga. E whaia tangata utala. O le o ngā na natura. Tau te fiu po le ale tangata e matua perfect tala vai lawa ai. E iai ale tangata e sala ese mai ai. Ai no ta malama lai mei o le natura. Ta te le to i tai. Pe a faita i ta i o istangata. Pe ua mea malie i o te talinga. Pe ua pe ini mea malie i o te talinga i ale o le isi la tangata. O lona lava lea o langa. Na whanau mai a. E fia e whai mea lea ngai le tangata. O lona lava lea va ma lona lea natura. O le fia le masani ata tu whamese lea ngai whawhinge whaikakala. Ai o te le agree ai. I very disagree with that. Leanga tau te whaangaro le whaitala o tātou umai whaitala. Tātou te whaia matala. I longa winga o oe ma ue ngu tātou. Pe ale ai i tala tātou te whaia. Ai o whaamala ina o le natura i ate oe mau. No matter what you do best, you do bad. Whatever you do in life, let me tell you, people always talk behind your back. E tala noa lava tangata i ate oe. Ai ala me e ta tau o na iai le whaitau le leia tangata soifua. O te ata isi mesia. O lea pei e pei ua iwa le lalolangi. Pe a le gossip. Ai tilo le leima e le whaitau le wingo le upu lea o tātou whangaina. Paulana le upu te maua le tuspa ia o le gossip. O lona winga la o le gossip pe a tango e Samoa. E leo le whaitala. Na nino le lei pe a tātou o e whaingi a tātou sa i linga. O na manino e la ia. O le upu whaapalangi o le gossip. E te le Samoa ina o le whaitala. A te lola oi. O le malia o le mea. E le ai lo se gossip i le lalolangi le te soifua ma uolai. It would be very bored. E boa te le lalolangi. E boa, e boring i le lalolangi. Pea le se gossip. It's funny. Tau te... tau te matai tu wina lo le vaenga leo le natura. Pei whala ole. O isi usia tu lai mai i Samoa. Ilo tātou fo i... Langa o te letari eina tanga te whaonga ina le upu whaitala. O te letari eina. Langa o le upu whaitala. E te whaia le tala. O te whaia le tala. A o le mele mine le upu le gossip. O le tangata fe avea i tala. Ma le tangata na te whaatupu. A tiro la i biblical i mele o le gossip le te whaia tuai. Mea la na tasi leanga sala le leoa.
o le tangata na te whaatupuina le tala. E le suti e le upu faitala. E le whetau i le upu faitala. Vai foi langa vai e le tatu nu e le whaingoina se tangata ia ave tala. Aisia, langa o le anga sala le mea. E le whaingoina se tangata ola ia whaatuputala. E whaingoa la tatu ia faitala. I lo uso matua o lona ingoa lea. Mai o le namesake o le matua ainga, le ingoa lea a fua mai i tua a o lewa. E le ingoa lea faitala. A o le fe ave a itala, a e maise le me tau o le whaatuputala. Me sili nana ino sia, alo faitalo te spaia. E maluna mai le tala le whetwea te ai. Tasi le me pito sili na ino sia mai al whenga tuai. O le mea o le tangata ea, na te whaatupu le tala. Le mānei, ale mālia ia. O le mālia ia o le soifuanga, ma le ola lea tatu te olai. O mata tu nei le. Ia i lātou ia le sapora sa le aleita pipi. O te le iloa whaamatala le mālolosi o upu. Le fuila la whaiatu la upor kalame nei. O te mauti noa foi. E o ofo i nei tai au. Ta fio lai se whainga o au. A le winga la leo lau tala. Tate piu o mele me foi piu ata ata. Tate ata iai. Aisia. Na voi le pole ale malolosi o tala. E tasi ala teiloa. Na o tangata pepe loa ni tangata sole. Na o tangata fe ave a itala. Na o tangata faa tupu tala. Tu sa o le lato mausa lea. O le lato profession lea. E le aia se mea le lei o le nei lalolangi. Pawai o mea le lei ai lato. Le lau toi tala noa i le li poti e le komisi. Tau te loa le mea lea o te whetue. Lau toi fo i o le mea sili o na. Langa o le lava e bevesi. E le mapuro utala no ina ia a toa na wha malama ma wha manino ma sanga wha malama le vanga. E ui ina le i finalize le a mai se final saying. Mai i le pale mene a mai le final saying o le li poti ar komisi sue. A Samoa. O le ata lea o ta oto. Mo lou sila fia mo lou iloa. Mana tua foi ia le vaenga le tau au mai foi le aso pongi sa foi le e tau mawhai le vaenga le whaai lo o le lato aso le la tau mawhai mai e wha manatu i tau sanga uma le aso pongi sa ina ia whaatupu i manatu o le atu nu o Samoa. Ia tupu ele au ngā tupulanga ua malama Samoa le mea ale vaenga ale whatutu na whai ia i lato na whatutu ai lato i whafore munga la mata ofi ai lato i leo a lea tam whai si mea la sia e le leia o na tatou pese ai pia au ni sa lua i lalo kapeta aua ni sa lua i lalo o le kapeta tatou toi tilo to toa i mea ia e a fuai ona o wha manatu pea. E le tutupu fua mea wha pena e iai le pese a mātou i le e whakasa. E le tutupu fua mea wha pena. E oi. Wa manele li potilea. O te le loa wha matala le moni male wha maoni. O le sao o i lātou e le intangata na run wha Faipule. Ua fail mai le palota ona mai loa le tuu le komisi lea. E pe ona, ai o atu le malo fou. E ese le whainga o le lātou selection.
ele toe nau select mai tangata na o i le palota. A wai paura me tangata ina fail mai le palota pe na pau mai le palota o le foi mai i. O le ava noa la le fai mea ioe. E whataunu wai mea na le tu le palota. O le komiti la le mai loa na avelo le io mea le talafing. Pei tai le komisi su e le antunu. O tangata i longa o le pisa. O tangata na tautua i le atunu tausanga i tele. Ioe, na whaaululu i ai. Lea lau te manatua le na whai matai o le komisi lea o tu tau le alo, yeti tau le alo. Tasi le nā tangata. Ioe, pe o ia le na tai fono i le maanga lea. A manino le leila, au mai ngara mea, te roisi mea tā ua ia na u maua. Talo whai le au le tatou malo. Ele ave sea malo loto le tangata anga malu. Ioe, atoa ma le suite of fear. Te le mwhaina o malolo mele langa e te tau o na mala malama pia Samoa. Tātou toi foi ale le vainga lea. Na tilo lea, o to tonu le whatautonga le na whai to tonu. Le na tau ma whai le o vanga i e crash i ai. Ina ua umana la tau loka ina le wharefono. Na whatau nu ulava le mea lea. Le ala umanino le au mainga. E le iai to tonu le ao o le malo. O ia e te tau o na iai to tonu. Peitai. E le iai to tonu. Le ao o le tatou malo. Ai apia i le taimi fo i lele na tau lea na vevesi toi fafo. Tasi le na mea sa mo ua manino ai. E te taunu wha malam la maina o tatou tangata. Ele apia i to tonu le mea ta tauna i to tonu o le urua i fono male ai apia atu o le fasilitelea. O aina wala aua le to urua le e watu. Ina ua panga tia i fafo Tuilaepa malana vaenga le fai mai na tau avela tu e loka. Ai le whape nei ma leo. Fai atu e leo. Fai atu e atali mai. Wala au mani speaker. Mai alu ko kongu pe whaatonu mai leo. O ko kongu whakau o mako le fafo. Eoi. Ale mea sili lana mali. E le o iai to tonu le ao o le malo. Ai te ia wa apia oro fasanen apia atu whaatasi atu. Ma le ao, ma le sui ao. O atu whaatasi ai ma le au suti papae fo ia nau atu whaatasi ai. Samoa. Awa teita ia tau. Leanga o loo wala awina lea. E te tauna wha manino, wha marama. O te pese pere mele. O le fesili telea. Who called them out to be there? O au mai nele li poti lea. To e va ai le leita tau sa mo iai. So le matau tia le mea sole. E matau tia le mea. Eoe. Le lava o tatou wha mangalo. Tatou wha mangalo i le ao o lo tatou malo too low. Eoe. Ai ina o tatou toe va ai to toa i ai i mea ia. Ma o tatou i loa ai. Samoa. Ua levan tatau na sui le mea te lango i ai. Ua leva na tatau o na sui le mea e te lango i ai. Eoe. Tasi pē le tangata na whaatonu wina Samoa e whailea mea, ma whailea mea, ma whailea mea. O le mea nana uofo i le pa whaatasi atu o le ao le malo, o le sui ao, o atu whaatasi ai. Ma sui te tai o e kalesia tu whaatasi. Pa whaatasi atua i le taimi e tasi.
Awe. E tāua tele li poti e ui ina ri au mai iai se whaatalanoanga mai le final saying al palemene. A lea wa avatu sau tiro ia i mene. Mai ia ile umar whainga palota. O mai ia se ia umar fasu li maso. Sui atu le malelenga, vai le ua sao a le mafau le atunu. Awe. Ua sao a ina ua mamulu mai le meio ar komisi su elea. Lea la ua tatou mauti noa, le moni ma le whaamaoni, o mea ua levan tatau na malama le iai lo tatou atunu. Ai, talo fai, o e selo ua lofa le au o tatou malo sole. E selo ua lofa te maloanga malu, e ata mai, poto, a o ina le lei. A lea le mea le tangata nei na fai. Tai wha matau e le tamalo lea. Awe. O whela e awe ia la tu waso pōngi sa le fui u wharongono atu le ata pena. Awe. Sa moa e le fui la ata pena whainga palota ia. Awe. Ne fui ia ni whainga palota. O te le vavalo. Ai o te tau tino atu. Le se whainga tau le whainga palota lea. Awe. Leanga ua manino le tele o itu malo. Ai mesi ai itu malo ia na ta ua o itu malo o le hero pipi. Ai o lau tala foi lea. A uma nei le whainga palota ai tūla i mai sui e tō tolu ia na sāwari ese. Ua ta tauro o na umai i manisi māsarusalonga. Au alora toi whaia ni stala. Tu ua ilo i au alora toi whaia ni stala. Ai o nero e lango le malo se uma foi le siri matausanga. Nto e o foi na i e whai. Ona to e o foi le e whai. Whai ngā vaenga la tō. A o le teimi nei lava ia. O e lango le whai ngā malo. Ia pe tu foi le tau whaleanga ma isi tala ia. Pe a uma le whai ngā palo. O lau le te tonunga. A uma le whai ngā palo talea e tūla i mai tō. Te leo nau foi au se lua vai tō. Ya, le me yo e. E tau te loi foi e ia le whainga. E ma whai e na ta sui. Tūla fono le ma fau. Ma pili e tolu ia na Tupe Vale ma whai ma tūla fono e tolu. Le nau e one i maua se lua vai tolu. A o tūla fono e tau ta sui. E tele mea ale tato malo. Mea nau te tele i le te oi e pisa mai whai mai o le malo anga sala. Vai. Le lau toi pai ai le whaawinga se ina e tangata o lo whaatusa ina o le leadership a Tuilaepa ma le leadership a Afiafi. Talo sia o whanongolongo ma ai le mea o le lau te lenga o au upo matala. E te whaitau mai au i le au te lenga, au te whaitau ni upo se lua. Mena e tu sa le lei al melea, ma le mea ta o le si i mau le tuspa ia. E le whamatala ina se mau se foi upo se tasi le chapter a toa. E te le malama ai. Whapena foi lai lau talanoa le o te talanoa tuai. Eoi. Whaitau read my lips during the whole chapter. Mea leo te talanoa tuai. E au e te tam whai e mi milo lau talanoa ini upu se tolu pe wha o te talanoa tuai ia te oe. That would be out of context. Eoi. E tusa foi po le ale le leio lau talanoa o te talanoa tuai. For you, for me, for all of us to understand. E mi milo ai tangata e ita ia tau. E sao. O lo te tala noto fe mei o le fia poko ia o le afi.
O le kuku afi o le afi sili. Oi, aisia, eita. Nature. Our human nature. Tu sa pula le sa o le mele o te tala no tuai. A eita ia tiau. E se lau whalongo. E se lau whalongo. Aisia, langa fo i te leo malamalama le nature le o te tala no so o tuai. Ai ana whape e te whalongo longo atoa the whole chapter in order for you to understand. And then what? Ai whalongo longo mai lama e whalongo longo mai le mele o te tala no atuai. E se senga, tau te mana tua fo ile tala, fo ile la auli le na wala au. I tene la wama, e watu e ki i ai mōli. Le fo ile malai. Tau te mana tua tala na. Le na mi milo le anga, le siva anga lea. Ai le o le context le na o le tala. Malam. Tutusa le leia malau tala le no whai atuai, a o fia me fo ia. Ana tu o tu te whaalongo longo le context atoa o lo o watuina le tala. Ai, e vai i sele matango fie. A o lona pona. Wo tau mi miloina. Le anga tu te feita i atia. Ia o le na. Ai, e wansa e malam la mai tātou le mea atoa. Na le whawinga se seina ro leo tala. Ai, pe feita nisi o vanga ia matu te lango whaatasi. A le lau whai atu. Over my dead body, I will never, ever remove myself from a whatuatua i le atua Samoa. 500% lo lango ina aisa. I believe that God chose le whatuatua i le atua Samoa. Mena. E leo se tangata e alai ona o mulimuli. E leo se poai mai, e leo meana e alai ona o mulimuli. But one and only thing why I'm following until now, because that God himself chose the new government to watch e tausi Samoa. Understand? Iawa ai lai. Ole sa ole na o lau tala noa. Ai leo le twist. Come on, baby, let's do like twist. Ya, eu tô ngā pesena. Ya, le nā. Se le pala o tangata i atea usole. Ai. Le nā. How si au tala na tau mawhai o le leadership a Tuilaepa. E whapea. O le leadership a Afiafi. It's way up here. Le mea na no tau whai whaamatala. No tau whai whaamatala tu sole. O wheni i tangata. Toi titau tau soatu. Toi aolo tau soatu i Lalo. Se uru ele o ise interview whai. Interview whasolo atoa. Aisia. E apata, e fiola. Fia su e se mea ma nawa i te pia o le i a whailelo le mamele e maulu whatoa nao na manua e aile ea whiula mai. Ea, fiola. Ai le whapena fia mei. I le sa ili a wanoa whapena fia mei. O i nā tonu ane na watuela utala a fia mei fo i. Nā. Ai te iloa la utala moni le la wati a auto. O fo le fesili i te matai pale mia. Na ngata lo fesili i le taimi a o a fua mai le vaenga whao. Whai pawata tau te wala au sao iai. Lauli. Eoi. Ala tono no forma twist lau. Eoi. Isi nei a whao punga no whai atu. Ai o no forma pu e na lo wata. Eoi.
Ale fai mai le si vale le no va ni lunga I fai mai o te tutu afi o ngo fa ko e vakununga. O ile ngor tata. Tali vui. Ai yalo vale. Oi. Au ke fa vale umi. O au fo isi teimi. Ya na. A o fo ina le ma fo faula o tautala. Ya fa pena fo. Oi. Isia. Fai mai te lono ino se ua ile tala Tuilaepa nen fai mai. Na o fia mea va se tu se va toile li na isa mo loka my foot. Wai laua ni o leanga na te taula malama I tangata e avatu taloka. Ana e tu mai, leo te fai atu le tala. La auli, leo ke challenge o le melea. Ana tu mai ta malo lea. He will fight hard for you to lock up. Ana to e tu mai manan sala le fai atu from nothing, from nowhere. What did I say? Pe tusa pe a fua I tala a lana a wanga e fai ai foi. I le tai o le atunu. Faafetai ana fa matala le leanga o tala fai. Masi au tala na tau mawhai e fa matala ai that greatness of her leadership. Wala ia. Ala I lore le ia. E le se te mino wala au I se fia me. Te le wala au I fia me. Na ngata ua fia tele o masina. Le ana to vai mai o interview atu. Mane tai o le malo. Ai le fa pe o te nofo o teksi ai, o te nofo o ioe. O tala I lunga o lea. Ale leo fai mai le lilo Tuilaepa. Na o fai afia me. Ia. Ki angi fai afia me. Me se me lo katoa ia. Ia hai. Fai afia me. Lau susunga. Sailele. Ai se me batu o te no whanongo tu fai mai. Whaleanga o malana polonga le I Australia. Whaleanga fai mai. E fai se mea batu e no kai au. Wa tau whautana le language, le ngangana. O e whalongo I a fia me se ngangana whapea. O tau whalongo I le sui pale mia, o lauri I se tu ngangana whapea, a batu sanga te loka. E vai peole, e pei e se sua ma lie le ngangana le ngutu o tamaro lea. E loa o e Tuilaepa. E o atu le oti a te oe. E o mai le oti a te au. Ti le mwhaina e loka. E hoi. Me momua na. E o tau sirafia. E hoi. Malo tau o, malote fai mai o loo hau e leo se Tuilaepa. E le I whaia sau whai se Tuilaepa. E le I au e ka ingo e. E aia. O le leila. La tu. Ala tu lai o tau e mai whai sau. Whatino sau whai. O mai e whai sau whai. Ma o le stala lo ngoa. Ka fio lai me o kai o le mele ta o tau whaaleanga sole. Ai le tote o ako pa o kai wha malamlama. O angi ko pa wha malamlama ni whai me o ko o loko ngā luenga wha malamlama. E sili atu na malamlama tangata. I lau ngā luenga wha malamlama. Am I right? Hai. E fia malamlama. Malamlama e o e savea nale. Fa malamlama ne o e turisi nale. Fa malamlama ne o e vaa male fartua le Samoa. Fa malamlama. A mea na tu te o me tau fa malamlama tu. Kai ku ki fa malamlama. E fa malamlama I se vale se tangata malamlama. Do you understand? E fa malamlama I se fa vale le atunu malamlama. Ia le na.
So ia ko ke mai mako fa lata la tu ia tu tala o to e fa lau to tiu tiu lau tonga fa man ia. Pau wal me na tu te faia o le tau fa leanga. Au faia tu la tala tu tau fa leanga. O le fainga malo o lo nei. O le fainga malo. Do you understand? You guys are giving the new government or the government of Samoa the curse. Wo to fa malaya le malo. That's even serious. Very, very serious. E mai to mafaufaunga ngana. E tu te loa. O lautunga ngana tu te loa le mata upu tau. Na le fasa morkus. La tu te sila fia le mata upu o le mea, o le tau fetu. Fai mai ale upu tusi. O le tangata fai ale fetu. O ai e u I ai le a u o lana fetu. Aioi. E to e u atu lava I ate oe. You better watch. Leanga o le ngangana le na e te whaongaina. O le whainga malo anga sala. O le whainga malo o fia menga oi. O la auri fasio tangata. Kampeala le atunu. O tala I whai matala tangata ia. O se wha malama le ngore melea. And yet, e au mai le tuspa ia. O fea la te tonu I oto, e tari tonu I ngā lunga wha malama, pe tari tonu I tangata ia la tu te whai le curse. Le lei manino, e le lei o na malama. Tuilaepa, ai fai sau tusi e vatua ia ue loka. Pe fai o lo finangalo na. Loka ina ua o wha malama ina the difference between you two. You and Fiame. Big difference. Let me repeat myself. There's a big difference between you two. E vala e o le lua porkiki. E vala I sini lau porkiki ma le porkiki er tamai tai pāne mia. Mala I sini. A tu wane I le mawhau ma le fetu nai wha le tangata soifua. E vala I sini. Faafetai le atua. Faafetai I le atua ina ua tali mai le atua. I le tatalo ma le tangi tu I a Samoa. O le tangi tu I a Samoa, sui le malo le atua wha mole mole. Ua pule ma le sawar ta malo. Ai o nga ngana le te nga ngana. Pule tutu. O ai e pule tutu. Ua. Ana ua toi puai mea siau cool aid na palu e whaainu ai le atunu o Samoa. E whai mai neisi tasi o le upu na ngana I le ta maloa, mai le whainga maloa tutuila manua. Nau le ta ua sofa. Aisia. Wa e toi inu ai siau cool aid na palu e wha o na ai le atunu. Wa e toi inu ai lava oe. Alu e whai se tau mwhai e vate me loka iau. A si vai le tala na e whai me loka iau. Le ale le anga o lau tala na whai. Ale u whai atu. Mea nana o a mata ia na nei. I lau tape nanga o le pule laa I le santia nei. Mo le context
and out of context. Ano amatai fa pena. Hei fo ia isi ke mongi ai Vale ia na filosofi mai lunga fai mai o tata tutuafi lea e tutuafi lo tau tala sa o atu I mea te tau ona fai. Tango classified. Tango te tilo e a fo I whatusa tusa. Ia au lau por kalame, ma le por kalame le au tau whaleanga ia, tu te whalongonongo e tero taingi. Na tau whatusa tusa lea. Po o ai o mātou. E te learn mai ai se me sili on tau. Pe te learn atu I nei le si ufonga tai a fau. Tenen mai o. A o oe fo I lea. Lea lau toi pa ia I si mesia. Oe le tina lea na e wala au. Lea na e tusi atu I lo tōlua. Then I'm going to repeat myself. Please, don't do it again. Oh, harass you. Wow. What the malawat fa pena. Na tova ai lo iata na tauat na batuai e tangata lo toleanga na ole upuna e le I tilo le context a toa o le tala. Ana tau tilo atua. Ia le lau whai atu. Na lafo mai Samoa le kilipi na nei atia. Au te le tau atua le tangata na lafo mai atia. Tango tātu. A matai I le melea lau tala. A oi foi li fia me. A matai na. E whawhewhia na e malama I nai I si mena. E ai. Faitau the whole story. Faitau le mea atoa. Faitau the chapter. Listen to the whole thing in order for you to understand. Yeah. Hena. Ale tala ala uli na whai atu. Te o nei a marto miliona. Ave o sala lau lungo ea. Ua lau le pepelo, ma lau le pepelo I le nuu whangaloa. Au le tala ia. Tu sala lea ma lau tala le na whai. Langa na o loa na ala na mamuru atu be tala I lo ngutu. O te loa, o tau tangata e whaitau e malama I le mea atoa. I le mea o lo utau whai wha matala atu. O le tangata malama la. E le itala I lau tala. A le tangata valea ma le loa whaitau. Ma whalongo. E nala ita. A tangata e lango whatasima. Se le whakau tau wa ai atu lau tama lea o wa ai atu no e. Ia, wa whalongo la tasira le tangata le malama le ana te whai mai na o mock, I did mock ia te matai pāre mia. Tasira le whawadwale siri ia. Ia, o te langa o le ita mai le tina o ta misitua ia tau. Ai ta tau o na o whaleoina le mea lea. E ta tau na wha malama. E ta tau o na wha manino. E te tau o na malama Samoa. My point of view. E le iai so mawhau a mea le ai. Ia. Ia. E iai tatununga. O leo o vai atu tatu taini. Ia. Ua tue titi fo ia. Tūra lata I le taini. Ia. E whaumanai lau por kalame. Malau tautu au ni ngalo.
tau te toe whailoa I le aso a tai au. O tai au la. E te le toe whaalongo I mea iau o tano I le aso. Eo e. O te le... o te le toe whaaloina le aso. A ua uma o o tano atu I ate oe I taimi le nei, le aso le nei. Eo e. It is what it is. Uma. Eo e. Na usawa. Malu whanua noa, malu wanganga le fia. Ono tulai, ai lau le toi anga iai. Ai Samoa. Uma lava le nei, le aso le nei. Te le toi whaalongo le topic leo o tarano toi I le aso a tai au. Tau te toi wheloa I a tai au. I nei, e whaau toi lau tautua, o lau tautua whaamanino whaamalamlama. Ia wā lava lau whaafunga anga Samoa. Oe. O wane I ngalo I ate oe. O le siu fonga o le tai au fōu. Malana ngā luenga e whaamanino ma whaamalamalama. E le o mātou o ni tangata. E le whapeo o whai atu o te tū le o ngā te tonu. O le ngā luenga wha miri e lava ia e whune whapena. A le lava o tau tino atu. O te le whapena. O te le whapena. O te tautala. I speak my mind. O te tala noa I le mea tau o tala noa iai. O te lango I le whainga Malo of today. E le mawhai o na o whapeleina oe I lau tala noa. Molo sila fia malo I loa. Ia, la tāre tato peselea. A fo I me loa, ia o na vatulelo le vanga munmuli o lau whasoa moe. Usimena whafo. Soifua Ana leo oe so tofi mai le atua Ana le ai la utau toma safai Po o atinga o te inu iai Ai se awa e tangita utala Seina oetia le puridi se si sa filifilia Na ole avana yo matua Ana ole manatu yo uso matutua Ana le ai matao si a ufanau O aleva ona alo o ele tunga mau Ai se awa elo tatina O se taimi mua wa e wha apea Ua ola monatu sumalau Fasa Faamole mole Faatalanoaga Faamole mole O mafutanga mafana pe ano po malama I'm so ya emana tu ella le tali o me umalama Let's on the Faafetai I sing my bye Oh my ate don't Malo
Faasoa faamole mole. Faasoa faamole mole. Faatalanoaga. Faasoa faamole mole. Faasoa faamole mole. Faatalanoaga. Faasoa faamole mole. Faasoa faamole mole. Ia, Manuia si pesena io e mo lau whaafonga sa. Ai ana I mata upu o le tātou e tamwhai e whaumatu I aila u tautua. E tai pēla leo watu le lipotier komisi, pe tau saua I ma palot, ma tātou ni e palot tatu whafo, lau leo o la lipotier komisi. A lea lau masani ana o pesem whaamala malama ia le tātou nei e tau o tangata o ese. Tātou o tangata o ese mai ma Samoa. Ia po le diaspora. O au. O le diaspora. I am the one of them. My wife is, and my 3 children, they were born in Samoa. So we are the diaspora. But the 2 of my other kids were born here. Can be not. Langa o leo o whaetupe I ele whawhewhewhe o le tātou o meise lava Tuilaepa malana wa ai. Lela o watua pēr whainu mera e whainu whatu sanga. O le mawhauwhaunga o le toi ina le a whapea o le population Samoa e 5 afe. O lona winga. O le 2 afe lai Samoa a o le 3 afe leo ai whafo. Po wasilia fo I ma 3 afe wo mai whana whanau I whafo. But let me tell you, my point of view, e le I tai maua meta o le diaspora for a man and a woman who left the land of Samoa. Eoi, na matu o mai I tusi for lau Samoa, passport Samoa. To telo matu le o for lau, telo Samoa le o for lau le tusi for lau America, ma tusi for lau Samoa. Most of our children, ele I whaia ni ala tu sitsen Samoa, na o sitseni New Zealand. Ai lemwhena me se me tau o le tangata Samoa. Ai o te taritonu, ele mawhai o na o iei I le whaitawina ma le tangata na ese mai ma Samoa. Langa o le lalo le vainga o amatu whanau. O lona winga, a su e a tangata na o ese ma le lau ele o Samoa. E to a telea I la tau o lo no nofo I le atunu. E ala na whaitau to a tele le history ma le whainga ma le population Samoa ua I whafo Samoa. Ona ua whanau Samoa I whafo SM Samoa. Aore to tele o whanau whafo. O citizen New Zealand. O isi ta mai tele I whaian citizen Samoa ele I fo I Samoa o citizen I Australia. O citizen I mato ni Amerika. O lona winga. E ta taua I lo ule taritonunga. O na wha wawa le palo tatu o matou o lo I whafo nei. And you got to do something. Langa mana tua foi. E mawhaina o matou o mau te pālota I New York. I le ampasa o Samoa lea ua tofi mai I le atunu nei. A le mawhaina online o e whai le pālota I New York. E taungo fie mau na I loi le alu I Samoa. O le ampasa o Samoa I Australia. Po fea o iai o e whai I nale pālota. Pena foi New Zealand lo ule taritonunga.
Ai te taua, langa ua uma na whapepa ile ana wa taua re tatu whainga malo. O lono winga i lo tatu nunga wha wau si mesia. Whainga tāna tusi se whainga se komiti whaipalota Samoa. Wa ai nisi po ai nisi whaina tusia se tū la fono. Ina ia ma whailawa. O na whaatino ina lea na watau lea le tatu whainga malo. E tari tonu lo mawhau. I le lalo langi ma le whaangaso longa o le lalo langi o lo iai i le teminei. A whai o mātou nei o tangata o diaspora, 4 miliona le remittance, le tupe a Samoa o lo maua atu i tangata no nofo e se male atunu. Po tangata na ta ape e se mailanga o le whaingon sao ale o le upu le diaspora. O le upu e a fua mai i le Middle East le nuu o le atua. Ina ua disperse tangata o le nuu o le atua. Hatu te sila fia le tā ua o le nuu leo le atua. Le nuu le na latu to e whaupa o Jerusalema. O le talaanga o le nuu o le atua ma le diaspora. O tangata ni o lato Manuia le tino. To e ave uma Manuia ai le nuu o le atua. Ao le awala fa te inga na Manuia uma ia tu nuu o lalangi. Elena o Samoa, e Manuia o tonga o tangata tonga ta ape lalangi, o lato Manuia, ua toe avatu ili atunu e Manuia ai tonga. Manuia ai fiti. Whapena fo i tatu maatunu umor Pasifika. So se taimi elu e se tangata malau ele Samoa. E consider o le diaspora. E o ofo ia i lato ia o i mo meo malanga whawaitaini. They left the land. They left the country of Samoa. O ngai mea ia, e te taua o na malamalama. Mana tua foi. Le aran tau te whai mai o Samoa ia so ia e matitiva. E le i matitiva, we didn't have a chance to leave the land of Samoa. Ele iaini ava noa ina aso. O le taimia na amataina malanga mai Samoa, le tofua, le vae o ese mai, o ane tutuila. O ane, o ina na amata na si itia ai le development o Samoa. Ina ua amata na anga i mai o na tangata i fafo ese ma Samoa. Ar tala anga fo na le nuu o le atua. Ina ua ave whatangata o taua le nuu o le atua i Papirania. Ma toe fo'i mai whaitau le Nehemia, e Sarah Nehemia. O tangata na ave e sea ma le ele. O le toa tele o i la tau na feoti, tau sanga fitu o la tau na toe fo'i mai ma toe whaupa. Ma ta amilo, ile lalo langi atoa. O carry on e whanau o tangata o i la tau they left the land of Israel. Ngai o ile, Papirania. Toe fo i le tāwhianga ma ta ape mai le nuu o le atua i le langi e o mai i le teminei. O Manuia o tangata ia. E sa ati lava back home. O e whaitau mo e sa ili le tala leo o whamtalatu. Mena e mawhai upu le diaspora from these people. O le Manuia o le tino o tangata nei. Manuia o lato mea tau, matawi o tangata ulu business. E toe sa ati uma ilo lato lau ele. E Manuia ai pāo Jerusalema. E whapena se rangona, e tau whamae atuai ia lau o unanga o le nei aso, le atunu ue. Ia, e ua mau atu
toi la langa au i mo ki Samoa. Toi la langa au le na Fasa le ki Samoa. Yo mea patino mea na fe malanga I ai lo tatou atunu. O atu lau kirikiti alanu, o atu lau kirikiti mauai tai to lu oisi. Mauai ala ngā upu ale atunu. Ilea, talonga kirikiti ana na Fasa. Fai mei rei se tupe mauai na le faalala. Katkua ale sila so a koe umar kirikike le kānga, katkua a faala ele so atua. Ai o e fai le kirikiti palangi, e mauai tupe. Se me o le umo, ya le utoi la langa ia mea. Ma le au saina na latu whatauina le lika ma o tiai uma na. Mai sa vai, le tatou motu I sa vai. Lua fai pisinisi ma ua wha maonia le whaataua. O le ava malosi e au noa ma se lai sene whaatanga. Ka fe ngi whai ngasole. Ai umane mea o tangata saina. O tangata saina. Ia, se I whaireia nā mea. Nā o na whamanatu tu lava, ai tu e tilo iai le tātou watunuu. Ia, mole. Lua nu solia si o tei. Ia, le e whaisau whi au au ngā I o matua maratu ainga. Ia, e ele tatunua. Mantua wane ngaro tatu koko Samoa. Dea ua I o 5, tatu pusa koko e 5, 400 by 5, 200. Lua se lau koko. Lua se lau koko le ua I a tiau. Le ua taulia le fia. Lua se fulu. Fast food. Le ua taulia le fast food. Ia lana winga. Ia, to e fala wa fast food le pusa. To e fast food. Se lau ons food le to e lana winga talusia. Ia, o atu le vai aso lona lua. Le aso lona tolu Samoa. Ia, a iaiso to alofa. Ia, o atu le temina ua ave le tupe. Anai tatu fai whaatoanga in the next week or 2 weeks time from now. Ni ngalo, le tatu koko Samoa lea ua I o tatu whanua. Le ai ma se sene a u e mawai ai na o le teimi o a u whatau ai ia mo na I o tatu uso o lo whatari mai I le atu nuu. Ioe, te loa a whai o isis whatau koko lo I nei e mawai sana tā la po sana lua tā la. Ia Faafetai o au, le ai ma se pene. Not even a penny. E maua ea. Mole tatu atu nuu, so swani na I o tatu tangata, ina ia mawhai o na tō angapea e to le lau ele o le tātou atu. Ia malesi le tala mana ia, le na matano atu nei ma tātou Malo, le whitalenga ia lua manuvao o le matai lea mai vaiala o le whitalenga ia whale o mawaenga ia o le fionga I le Faipule o Aleipata Itupa I Lalo, lea sa matano atu I le so. Le lana ofisili atu, ai whai melan tala. O whea le mesa wale na upule onge. Ne ai ma se onge o I Samoa, mau whaasolo atoa le atunu. Ia le na. Awa ia e whaaseseina I tātou I mea o loo whai mai Samoa. A ua taunga tā whai mea mata, ale au whai whaatoanga. Ai, se whai whai se mea au whai whaakoanga la tō mantua whai pese ia soa ia. Na whalingo le pese. Pule la vale whama. Ia, nga, pule la vale whama. O ngalo e tau le pese mona whati. Ara na. Ele se mea whaura nei. Le ana pese whai mei o complaint. Foi le tātou atu. I nā vai teimi. Ua e o taunga tā fua whae leanga.
ai fe mai pese le al to malo le ua yo e pule ale famaia i le tau ana fatoanga ai ule o ka ko e fai fatoanga ne complain e fu e latua and then so be it buy it e latua e toru talo fatalo. But you know exactly that you don't have a plantation, you don't have a fatoanga, then what next to do? Buy it. Yeah. Esa ore natana. Ia na. Ai leo mai fe ka ngisi mai lunga mai mai sole. Ko va ainga ngaka kangi va vale sole. Heo mai fe ka ngisi mai fe mai ja ko aku le makeke ka ikolu kalo luas fukala te tuts fukala. Let me tell you one thing. Samoa le Taunuu ele tala e to fine na malanga tu nei America na wo Samoa na la tu fai tala so le fai maili i tongo ka unga ka mamao ai mako i America. It's very true. E wala au mai matu ainga mai Samoa mfa matala le tala le mata ile lo ko finga la ku i America la wo Samoa ke ngi kilo le ka wo mea kwa ka ngo fia kwa ale US dollars le la ku mai ya fa melang kala ko ke fai mai so le ko si ko aku i America ko rola ya ana nga le fe ko la kala oi so ir kangi va vale so le se ko ya o fa mai fier mai le kangi se siri so ir kangi va vale e faingi ma manga e faingi polangi me o le faingi ma manga fatau e pule ale famaia oi e pule ale famaia le tau na ia sionafu fa pe e alu le fama e fatau mai e fai o to le price control o le fama ile fa pena ia na fa misi so le ai lau sunga fa misiona just one of my players at a time, one of the oldest players used to play under my supervision as a coach. A misi e saola tamale fai atu o e leisi tangata na e taalo ma losi tatu o la kapi i lo fia le taimina so lo fast food mo tupu sili ma atu le fita alo kama nai lo le to tele o le au. Yes, Missy, I salute my hat off to you, my brother. Yeah, na fast food wono tau sanga le tele lona fo i le uso leo i Samoa i tutuila leo loi America Samoa toi fo i mai ia lela leo aso lo lungo o tatu famisiona famosili one of the best players o le UCI 46 years old au le whakalola o kama e kau whaari i hau sole alo whatele atu misi alo whatete o e male whatua male no whalo ia ore na Samoa o atu te tari tonu le au kāngi wavale i e wheka ngisi lunga o penga ka whailangi aua le anga makarangua ngi male Faipule o fisile koe al fai me Faipule ke whavale vale ari kule o wheke sau mau kala e ongi ia lea baila tu nga tala le fai tu fa pena umala utala le na fai le fai melisi o vai po le mo le ma fa wai pan le ko nga kala le kan le la o fai I said this to myself ke fa vale ali kula po fe ke so merkala e onge Samoa and you are right Mr. Faipule I believe you ele o onge Samoa o tau fisili to fa pisori se kala fa vale ali Faipule fisili se kule po feri ki so mau kala fa vale o ke kaunga e so fa me onge Samoa ai le o kala li i ruman vau ia fa pe foi ne ai o tala au kangi va vale e fe ka ngisi solo lunga i ai kaunga o rengi me fai o me fai me wonge Samoa
ele se kala la uru man vala fionga ile se masta kala la u ni kangi va vale ya feka ngisi sole ale mea la le se manga sole me le anga nga le fainga luenga le se maumanga ai o mai fai mala ko lungo le Facebook aso mai ela le Facebook moi le Facebook ai complain le aso ako kong kar so ifanga ai ya lenga so ye va ele leise solo fanga se tissue o fanga se toli pepa lenga e mangi ngofi fanga se pepa tissue foi fanga fongi isu solo le ye o mata fana na isi o teina tangi ne o tanane so ye o te lomo tanga tangi vale mo kangi vale alu so o mar kaferesu e wa ke kangi ki falongu fongi isu que vai com o aí lá no languto e cafericho e para o meu caviolo lo foi vai me quilômetros olha na lá o fião artema te para mim po fea e anga iai a lungo le soi fuanga mreola o lo fatua tuanga atoa o lo loto o lo mafaufau atoa e ia te oe malautaitainga malotoa o te le fatu ese ini tala le fe aviai yanga o te teritonu o te fatu ese loa no lolo la ia lea i sao tangata ia ai o lau vai famta sili mea o te le fatu ese i se tala na o faia leanga e le o le context le na o faia le tala pawale o lau tala o te fa malo i lau fionga o te faafetai i lau pule o te faafetai i lau taʻitaʻiga ua manuia ai Samoa pe a faatustusa oe ma lē na taʻitaʻi i le atunuu i le fia se lau tausaga e vala i sini o te salute o te faapea atu i lau afioga i le tamaitaʻi palemia ma lau afioga i le sui palemia ma tamaitaʻi alii ma tamaitaʻi o le kapeneta minista ma sui minista le fofoga fetalai ma le sui foga fetalai ma lau afioga i le taʻitaʻifono malo fai o le faivā faafetai loto tetele a le upu masani a tou te o lava you go inside the field with that hope. You go in there to empty yourself in the field. You're going to leave the field empty. To te o te tonu empty, to te fo'i o tu empty. Le ai se mea tu te fo'i to toe tu uma le malai. O tō tangata toa o tangata tau mo le atunu. Awani i tātou o tūtumu wa lava le poto ma le silafia. E tātou te o ngau, e wha ngau ina i tātou. Ina ia whaatumu i tātou e le tumu a le atua sisidese. Awa a tātou o ua tumu tātou. E le toi au ngā le tumu a le atua. Ua uma o na tumu tātou ilo tātou lava i loa ma le silafia. E tātou o ngau. O afo ni meo tātou empty ourselves in the field. We come out empty. Tātou te o ma le mautinoa. Tātou tangata e le ilo se mea. E tātou te o e whaai loa mai e le atua lona i loa si tiri ese e manuia ai Samoa i le loa wha le atua. Not from us. Wha umat wha pena le tautua. Lau si fonga o le tai afo. Alo fa tele mo e Samoa, alo fa tele mo tātou whainga malo.
Manuia, ma ia soifua, Samoa. No Taunuu moni tate fia o te sa ili mea Manuia e te ulu ola fai tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia le Faafetai ilo tato peinu lo tato nu ia talo sia lo tato nu ia Manuia. Goodbye, my Seleni, ole a o itea. Folau le vasa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa siuta ele. Ai mana tua mai pea, leau pasese. Oh,
Samoa ene I malo atu. Fonga mai Samoa se fai atu o fatu sai e ole susana e so solo Oi,